Voilà, gutt, da begréissen ech Iech fir déi ëffentlech Sëtzung no der Aarbechtssëtzung. An da misst ech fir d'éischt nach froen, fir den Ordre du jour e Punkt derbäizesetzen, deen hu mer nogeschéckt. Dat ass de Punkt 2.3, dat ass eng Création de poste. Ech erkläre ganz kuerz, Mir haten d'letzt Joer esou ee gestëmmt an do ass eppes schifgaang. An zwar ass bei de Fonctionnairen ass deen héchste Posten ass A an da geet dat erof bis den déifste Posten. Mir haten en C gestëmmt a bei den Ouvrier an Artisan ass genau ëmgekéiert. Do ass den ënneschte Posten ass A an den héchsten ass F. A mir bräichten an sech en F, also en C, deen CATP huet. An esou datt dat net passt. An dofir misste mir dee Poste elo nach eng Kéier kreéieren. A wann deen dann erëm ass vum Moment hier, da kënne mer en eréischt ausschreiwen. Dat ass d'Erklärung derzou. An dat ass eis eréischt dono opgefall. Wéi gesot, mir haten de Gemengerot erausgeschéckt an den Dag drop seet eis Personalbüro, do ass e Problem, dat geet esou net, well Dir, mir wollten eng Annonce an d'Zeitung maachen, Dir hutt kee Poste fir eng Annonce an d'Zeitung ze maachen. Ech sot, wéi dann? Mee esou an esou ass et gaangen. Ah okay, dat ass gutt, dat mir haten dat ze spéit matkritt. Voilà, dofir géif ech Iech froen, ob Der domat d'accord sidd, datt mer dee Punkt do nach derbäi op den Ordre du jour setzen. Wien ass domat d'accord? Dat ass unanime. Merci. Voilà, da fänke mer u mam éischte Punkt, dat ass Approbation de l'avant-projet détaillé Campus Gare, Parking aérien. Dat ass kee Parking fir Fligeren, dat ass een iwwerierdeschen Parking, also kee Souterrainsparking a Multi-étage. Dir hutt den Detail gesinn. Nichtsdestotrotz, och wann et eng einfach Konstruktioun sollt gewiescht sinn, et sinn awer 14,2 Milliounen TTC. De Virdeel ass allerdéngs deen, datt et wierklech, wann d'Commande bis eraus ass, schnell virugeet. De Planning wär esou, datt mer am Hierscht d'nächst Joer kënnt dee Parking schonn Autoen ophuelen. A mir sinn do bei ronn 230 Parkplazen, och esou vill Parkinge reservéiert fir Elektroautoen, mat deementspriechend fir Elektroautoen ze lueden. Déi Parkplazen, déi mer mat deem Parkhaus kréien, sënn a sech genau déi, déi mer verluer hunn op der Gare initialement. Dat heescht, ier mer iwwerhaapt ugefaangen hunn op der Gare iergendeppes ze maachen, also wéi nach d'Bussen do waren, hate mer eng gewëssen Zuel u Parkplazen. An duerch dee ganze Masterplang Gare mat dem ganze Campus, mat de Sports a Schoulgebaier sinn eng Rëtsch Parkplaze wechgefall. A mat deem Parkhaus hei géife mer déi erëm kompenséieren, soudatt mer eng Situation nulle kréien. Dat heescht, datt mer no nodeem, also wéi gesot dann am Hierscht d'nächst Joer, erëm eng Kéier genau déi selwecht Zuel u Parkplazen ënnen op der Gare hunn, déi mer eigentlech gewinnt waren ze hunn. Voilà. Dir hutt Iech den Dossier ugekuckt. Ginn et do Wuertmeldungen zu deem Dossier? Jo, Carole. Jo, merci fir d'Wuert. Bon, ech menge mir hu scho vill iwwert dat Parkhaus geschwat gehat am leschte Projet, dee mer schonn haten, deen net realiséiert ginn ass. A mir sinn natierlech d'accord, dass mer onbedéngt e Parkplaz op dës Plaz brauchen. Mee e puer Froen eigentlech zur Realisatioun vun deem Gebai, wat jo awer e relative Klotz ass, grad wéi mer och scho bei der Sportshal mat der, mat der Schoul an dann hei, dat ass jo eigentlech an enger Linn, déi passe jo och beieneen, dat war jo och wahrscheinlech esou gefrot, wéi d'Pläng gefrot gi sinn, dat ass jo och ganz flott. Mee vun der Héicht hier. Mir hunn erausgelies, dass et eigentlech 15 Meter héich ass, plus nach e Meter mat deem Gestell, also mat deene Late ronderëm. An do hu mer eis gefrot, Ass et wierklech néideg, dee Parking eigentlech en Daach drop ze hunn, ze iwwerdecken? Well wann ee keen Daach géif maachen, bon, Dir krut déi Pläng jo hei elo esou virgestallt, ne, mee wann ee keen Daach drop géif maachen, géif een do nach eng Kéier 3 Meter. gewannen eigentlech. An natierlech, Ben, ech huelen un, du sees elo, da komme Solarpanelen drop, ne? Mee déi Solarpan, dat ass just eng Fro einfach vun der Héicht. Hutt Der dodrunner geduecht? Waren do aner Diskussiounen? Wär dat eng Méiglechkeet? Well d'Solarpanele kann ee jo och nach ronderëm oder un d'Fassaden. Ech weess, dat ass just eng Fro vun der Héicht hier. An dann fir dee Moment, well an der Stad, wéi gesot, do ginn et jo och Parkinge wou een dann um Daach ka parken. Bon, du hues elo gesot, mir géifen eng, eng Situation nulle kréien, well mer déi Parkplazen erëmkréien, déi mer verléieren, wat awer dann natierlech ze bedenken ass, mir hu keng Gare méi op dëser Plaz. Dat heescht, muss, muss ee awer scho soen, dass eis haaptgréissten Parkhaus soll bei d'Gare kommen. Dat heescht, muss et dann dee Moment esou grouss sinn? Dat si just Iwwerleeungen, déi mer eben hei aus dem Dossier wëllen eng Kéier gesot hunn. An dann, ier, ier, ier s de mer äntwers, Ben, Ween wäert dat Parkhaus geréieren? Ass dat d'Gemeng selwer oder ass dat en externe Bedreiwer? Well dee wäert jo dann dee Moment och eng Rentabilitéitsberechnung maachen a mat Bedéngungen dann dee Moment kommen. Wéi wëllt Der dat ugoen? Jo, also wat elo d'Héicht ubelaangt, jo, dat huet eng gewëssen Héicht, dat ass awer net méi héich wéi d'Schoul, dat ass an der selwechter, méi oder wéineger an der selwechter Volumen. Et ginn e puer Iwwerleeungen, wat den nieweschten Deck ubelaangt, dat eent wollt de Ben jo scho soen, mat de Solarzelle kriss de sécherlech manner dohinner, wann s de keen Daach drop méchs. Dat anert ass, datt. Je nodeem wéi d'Wieder ass, wann s de Schnéi hues, datt dann den ieweschten Deck problematesch ass. Dass ass eng Problematik och vun der Ofdichtung. Wann s de en ieweschten Deck also net net zoumëss, dann muss de och kucke wéi s de deng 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 ganz Reen an esou weider insgesamt. An dann ass am Summer awer och de Problem vun der Hëtzt. Wann wann d'Sonn knallt am Summer, dann stees de och net ganz gären do. An dofir war et fir eis An en plus, et ass och net schéin. Dat muss, dat ass awer dee letzten Ding, deen net onwichtig ass, wann een, wéi gesot, vun, vum, vum Äernzer Bierg erof kuckt an da, da huet een esou eng Blechlawin, ass net schéin. Dat ass eigentlech méi schéin, wann dat verstoppt ass. An dann hu mer jo versicht, e bëssen un der Architektur e bëssen ze schaffen, am, am Holz ze maachen. An d'Solarzellen sinn eis awer net onwichtig. Firwat esou vill? Ech sinn natierlech ëmmer e bëssen, muss, hunn ech misse e bësse schmunzelen. Ech hunn ëmmer d'Impressioun, wa, wa mer, datt mer ëmmer net genuch Parkplazen hunn an datt, datt eigentlech ëmmer nach no méi Parkplaze gefrot gëtt. Ech mengen, ech si frou, wa mer eng Plaz hunn, datt mer se esou optimal wéi méiglech benotze fir esou vill wéi méiglech Autoe vun der Voie publique erof ze kréien. Ech mengen dofir sinn do sinn eis Geschäftsleit zefridden, mä awer och, ech denken och, datt eis Veräiner zefridde sënn, speziell wa Matcher sënn. An mir hu jo dann awer zwou Sportshalen, déi do hannendru fonctionnéieren an dann ass jee nodeem, ech ho, mir hoffe jo, datt mer mat deem engen oder anere Veräin awer erëm eng Kéier ganz uewe kënne matspillen. An dann, dann, dann riskéiere mer och e bësse Publikum, Public ze kréien. An dann denken ech, datt mer awer net béis sinn, wa mer eng Parkplaz ze vill sollten hunn. Ganz richtig hues de gesot, datt e Parkhaus bei eng Gare gehéiert. Bei, bei, op bei der Gare am Bréil ass jo och e Parkhaus geplangt, gell? Do kucke mer jo ënner, ënnert, ënnert déi Gare op d'mannst een Niveau Parkplazen hinzemaachen, well dat ass, fannen ech problematesch, eng Gare wou s de iwwerhaapt keng Parkméiglechkeeten hues. Wat d'Bedreiwen ubelaangt, do hu mir schonn Kontakt mat Indigo opgeholl, dat sinn déi, déi dat an der Stad maachen. A mir haten och, also dat heescht de Planungsbüro Schréider Associés huet dat fir eis gemaach, mir hu gesot, mir mir wëllten dat net d'Leit do astellen oder eis selwer drëms këmmeren. A mir ware positiv iwwerrascht, wéi gënsteg dat dat ass. Déi, si stelle keen sur place, si maachen dat alles iwwer Telegestioun. Dat heescht, do sënn, déi si vernetzt mat, mat enger Zentral, déi 24 op 24 Stonne fonctionnéiert, woubäi mir wahrscheinlech mol net de 24 Stonnen d'Parkhaus op hunn, dat musse mer nach kucken. Mee dat ass eng e relativ klenge Montant, dee si fir déi Gestioun do froen. Dat heescht, dat sinn, dat ass déi selwecht Firma, déi och eis Parkautomate geréiert. Déi maache se och fir eis eidel an déi Suen, déi kréie mir. Dat heescht, déi Einnahmen si fir eis an si kréien eng, si kréien dat bezuelt, wat, wat hiren Opwand ass an deen ass. Relativ kleng. Kollegen aus dem Schäfferot, wësst Dir zoufälleg schon eng Kéier, wat et war? Ech weess net méi de Montant. So mol eng Kéier. De Ricardo mengt 12.000 Euro d'Joer, d'ganz Gestioun vum Parkhaus vun Indigo. Awer dat à vérifier, ech wëll dat elo net, ech kucken dat eng Kéier no, da liwwere mer dat no. Also dat ass, wéi gesot, extrem gënschteg an dat ass e gudde Service. A wéi gesot, déi meescht Parkplaz, Parkingen an der Stad Lëtzebuerg, déi fuere jo mat der selwechter, mat der selwechter Societéit, déi scheinen do ganz gutt ze sinn. Jo, Jean-Claude an da Carole. Bon, ech hu mer d'Pläng ugekuckt vun deem Parking. Leider ass deen Terrain ganz enk a laang gezunn an esou gutt d'Entrée wéi d'Evakuatioun, déi maache sech iwwer den Tuerm op der Westsäit, soudatt ech mer virstellen, datt e Parking gëtt, dee ganz desagreabel ass fir d'Utilisateuren, well och op all Etage fiert ee jo Dann de Gank erof, eng Saakgaass erof bis hannen hin, wou ee muss dréinen, wann ee keng Parkplaz fënnt. Dat heescht, mir hunn natierlech Sensoren op all Plaz, mee ech menge ween e bësse méi e breeden Auto huet wéi ech, dee weess jo wéi oft dat ee vrun enger Parkplaz steet, wou een net erakënnt, obwuel se fräi ass. Dat heescht, do wäert vill Geknouters sinn am Déng. Dat heescht, meng Fro wier eventuell, Ass et net awer méiglech, fir déi Pläng do nach eng Kéier ze iwwerkucken, ob een net déi eng Säit erafiert an déi aner Säit eroffiert, wat am Fong geholl vill méi agreabel ass an der Utilisation quotidienne. Also, d'Carole huet wéi gesot, endlech, elo fir déi x-te Kéier, also ech sinn elo wierklech net begeeschtert fir d'Pläng elo nach eng Kéier ze kucken, an wa mer, mir si wierklech an ënner Zäitdrock an ech si frou, wa mer dat dote elo endlech duerchkriegen. Also gleeft mer es, D'Planungsbüroen hunn extremst vill gekuckt an se kuckt, déi esou optimal wéi méiglech ze hunn. An ech mengen net, datt et besser besser geet. Et ass jo keen forcéiert fir doranner ze fueren. Wann ech net wëll doranner fueren, kann ech mäin Auto jo soss onsech setzen. Dat dozou. Ech mengen, e Parkhaus ass nu mol e Parkhaus, ne. An an SUVen hunn natierlech iwwerall Schwieregkeete fir mat hiren Autoen hinzefueren. Ganz kuerz, Carole, den Ricardo huet elo ganz genee nokuckt, dee Kontrakt mat Indigo ass effektiv 10.500 Euro hors TVA am Joer an deen hu mer schonn ënnerschriwwen. Dat heescht effektiv, dat entsprécht ongeféier 12.000 Euro TTC. Carole. Jo, Merci fir d'Wuert. Also mir soen, mir soen ähnlech wéi déi gréng Fraktioun och endlech. Ech menge mir hu ganz laang iwwert, iwwert dëse Projet geschwat a mir hunn als DP-Fraktioun och wierklech oft insistéiert. Et war am Ufank de Projet vun engem Bâtiment multifonctionnel. Ech mengen, do hätte mer net kéinten deen, dee Ratio null op null kréien. An ech mengen, mir haten och als Fraktioun gesot, solle mer dann net awer en eegestännegt Parkhaus bauen? Mir haten en Amovibel proposéiert, fir méi schnell ze maachen. Et ass elo en definitiv an eis gefält de Projet, esou wéi en an de Pläng virgestallt ass, ganz gutt, well e sech eben och an d'Konzept vun der Gare integréiert, well awer mat Materialie geschafft gëtt, déi déi ganz héichwäerteg sinn a well och den Aspect extérieur, an dat war eppes, wou ech mech drun erënneren, dass mer an der Bautekommissioun de Projet, dee virdru virloung, wierklech kritiséiert haten, well et nach vill, vill méi héich war a well et sech eebe just net integréiert hat an d'Bild, wat am Fong och d'Schoul haaptsächlech am Moment bitt an wat dann herno nach complétéiert gëtt vun dem, vun der neier Sportshal. Dofir si mir als. als Fraktioun ganz favorabel par rapport zu dësem, zu dësem Projet a sinn och frou effektiv, dass awer eng gewëssen Unzuel u Parkplazen hei nees geschaaft gëtt, déi wierklech batter néideg sinn, och fir eis Geschäftswelt op där dote Plaz ze ënnerstëtzen, dass d'Leit och kënnen do parke fir vun do aus an eis Geschäftsstrooss och nees kënnen ze goen. E puer Froe par rapport zum Projet hu mer eis awer notéiert. Et war ganz laang dovunner rieds gaangen, dass mer gingen de Chauffage urbain an de Projet vun dem neie Parkhaus gingen integréieren. Lo hu mer alleguerte festgestallt, dass an der leschter Zäit awer schonn um Site geschafft ginn ass, soudass mer dovunner ausgaange sinn, dass de Chauffage urbain elo éischter niewendrun bei un no un der Sauer Richtung Schoul wahrscheinlech eenzel gebaut gëtt. Ass dat richteg? Wéi wäit si mer do un deem, un deem Projet weiderkomm? An dat misst jo och ofgeschloss sinn, wann d'Schoul opgeet, fir dass dee Chauffage urbain och kann an der Schoul mat genotzt ginn. Mee mir hate gemengt, et géing integréiert ginn. Duerfir stelle mer d'Fro. op dësem Punkt hei. An dann sollen 10 Elektrobornen an d'Parkhaus integréiert ginn. Dat, mengen ech, ass ganz positiv an och duerchaus d'Norm am Moment. A mir hunn eis gefrot, vue dass awer am Moment an och bis 2000, op 2030 hin wierklech och méi Elektromobilitéit soll gefördert ginn, ob et d'Méiglechkeet besteet, ob Der dat wësst, dass, wa wierklech méi, méi, méi Borne gebraucht ginn, ob déi am Fong permanent nach weider kënnen nogerüst ginn, ob dat am Fong virgesinn ass, falls effektiv da méi Elektroautoe vun dëser Offer wéilte profitéieren. Dann ass am Projet virgesinn, dass et e Mix gëtt tëschent Abonnenten, déi kënnen Plazen hunn, respektiv Kuerzparker. An do wollte mer froen, ob Der do schonn Iwwerleeungen hutt, wéi vill maximal Abonnenten do kéinte parken. Dat ass ëmmer eng Fro, well dat si jo da Plazen, déi och net méi do si fir kuerz, fir Kuerzparker, ob Der do schonn eng Idee hutt, wéi vill Plaze solle reservéiert gi fir Abonnenten. Dann ginn et bei ganz ville Parkhaiser och ganz flott Méiglechkeete fir Vëloen ze stockéieren. Dat ass an Zesummenaarbecht mat der CFL och oft gemaach, wou et déi sougenannten M-Boxe ginn. An et wär u sech flott, well dat heiten ass eng Plaz, déi ass zwar dann no un der ënneschter Foussgängerzon, mee vläicht wëll sech jo och een do parken, deen dann eventuell e Vëlo do stockéiert, ob vläicht och e Raum mat virgesinn ass, wou een eventuell Vëloe ka stockéieren oder och eventuell an der Géigend vun dem Parkhaus och Vëlosstänner ronderëm op alle Fall, fir datt do och kënne Vëloen och mat integréiert ginn. Dann um Niveau vum Zäitplang, Yves, du has elo gesot, dass de Projet eventuell kéint am Hierscht d'nächst Joer fäerdeg sinn. Dat ass och dat, wat am Zäitplang, deen am Projet ass, virgesinn ass, September 2023. Elo ass et awer esou, dass eis opgefall ass, dass am Zäitplang, deen am Projet ass, eigentlech de Projet d'exécution schonn am November 2021 sollt ugoen. Duerfir d'Fro, ob dat kann, also ob dee klenge Retard, dee mer dann do kritt hunn, ob deen dann kann vläicht opgeholl ginn oder ob mer do awer dann trotzdem de September 23 awer e bësse méi no hanne misste réckelen. Voilà, dat waren eis Froen. Merci. Jo, wat de Chauffage urbain ubelaangt, dee war ni geplangt fir am Parkhaus ze sënn. Dee war geplangt eigentlech fir beim Camping ze stoen initialement. Wat geplangt war am Parkhaus, dat war den RUB, de Regenüberlaufbecken, an deen ass elo scho gebaut an dee gëtt herno integréiert. De Chauffage urbain hu mer effektiv awer elo vum Camping Geréckelt, well mer Problemer haten duerch déi Strooss, déi Beem, déi Wuerzelen, déi an d'Strooss ginn, fir fir déi Leitungen vun vum Camping bis erof ze féieren, hat mer missen esou zickzack fueren an wat extrem komplizéiert gewiescht ass. Ech mengen, ech hat et eng Kéier hei gesot, mir hätten souguer missen déi Dikrecher Strooss während Méint laang zoumaachen, an zwar an zwou Richtungen, wat mer einfach net net wollte veräntwerten, well dat extrem problematesch ass. Souwuel fir privat, mee awer och fir den öffentleche Verkéier. An dat huet eis dunn net méi gefall. Dunn hu mer, dunn hu mer de Chauffage urbain geréckelt hannert d'Parkhaus oder wann ee vun Dikrech kënnt, virun d'Parkhaus. Also dat ass dee letzt, dat ass dat letzt Gebai, oder wann ech, wéi gesot, wann ech virum Parkhaus sinn, einfach lénks, also direkt hannendrun, do kënnt de Chauffage urbain. Deen ass elo dohinner geplangt. Virdeel ass, datt mer manner Verloschter hunn op der Leitung, well mer jo méi kuerz Leitungen hunn. Dat heescht, deen, an deen ass och esou geplangt, deen, dee soll eigentlech och elo quasi zäitgläich goen, well dee soll fäerdeg sinn, wann, wann d'Schoul ugeet. Wann dat, d'Schoul, d'Schoul opgeet an och d'Sportshal vum Lycée, well déi sensiblement d'selwecht fäerdeg solle ginn. Wann dat net soll klappen, dann ass dat och, hat mer dat, ass, hat mer dat och geplangt, datt mer dann eng provisoresch Heizung giffen dohinner setzen, déi déi zwee Gebaier dann provisoresch mat Heizung beliwwert, mat Hëtzt beliwwert, bis dann eis Chauffage urbain fäerdeg ass an da gëtt en ugeschloss. Déi Leitunge leien alleguerte schonn do, och esouwuel fir dee provisoresche wéi deen aneren. Dat ass alles mat geduecht, well mer, well mer gesot hunn, dat kinnt eventuell sënn, datt eppes net géif opgoen. Dat ass geplangt, also egal wéi déi zwee Gebaier sënn da waarm, mee am Prinzip, dat ass just eppes beim Chauffage urbain, mir haten vläicht grad, well Der dat elo gesot hutt, mir haten d'letzt Woch e Freideg hate mer Rendez-vous beim Energieminister Claude Turmes. wou mer iwwer iwwerhaapt iwwer d'Heizproblematik oder iwwerhaapt Energieversuergung vun der Stad Iechternach à moyen et à long terme geschwat hunn an eben hu mer och vun eisem Gasnetzprojet geschwat an an och vun eis vun eisem Chauffage urbain an do hu mer elo deemnächst eng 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 Reunioun, wou et e bëssen em Detail geet, wou wou a sech hir, also d'Beamte vum Energieministère mat eise Beamte kuckt, wat wat méiglech ass, wéi wäit datt mer de Chauffage urbain kinnten erweideren. Dat Déngen ass, am Moment ass dat fir ee Megawatt Leeschtung ass déi geplangt, déi Heizzentral. Dir wësst, datt dat jo exklusiv mat Holz aus eise Bëscher bedriwwe gëtt, soudatt mer do CO2-neutral fueren an eben och eist Holz benotze kënnen. Dat ass alles prett. Mir kënnten déi, mir hunn net méi Plaz, de Jean-Claude huet gesot, et ass zimlech enk do, mir kënnen déi Zentral net méi grouss bauen, mä mir kënnen awer mat der selwechter Gréisst d'Leeschtung vun ee Megawatt op 1,5 Megawatt eropgoen. Dat ass de Maximum. Dat hate mer och mam Planungsbüro scho gekuckt. Dat heescht, mir kënnen méi eng grouss Leeschtung maachen, mä da komme mer an eng aner Kommodo. Da komme mer aus der Kommodo 2 an d'Kommodo 1. Dat ass e bësse méi eng komplizéiert Prozedur, verléiere mer vläicht e bëssen Zäit. Dat muss mer kucken. Ech hunn awer och dem Här Turmes gesot, dat muss mer awer elo ganz, ganz schnell kucken, well soss komme mer an d'Bedrängnis domatter. Dat heescht, mir kucken also, dat wäert elo an den nächste Wochen entscheet ginn, ob mer Kommodo 2 oder Kommodo 1 bleiwen, mee egal wéi, mir hunn eng Dénge fir dat ze iwwerbrécken, wa mer e bëssen an Zäitdrock géife kommen. E-Bornen hate mer och geschwat, datt der 10 vläicht e bësse wéineg wier fir d'Zukunft. Dat ass och awer gesot ginn, d'Leeréier si geluecht, do kann nogerüst ginn, à condition datt d'Creos dann en deementspriechenden Traffo dann dohinner mécht. Am Moment ass den Traffo dofir ausgeluecht an dann kann dat awer reng prinzipiell no gebessert ginn, also nach d'Zuel vun den E-Bornen eropgesat ginn. Wat d'Abonnementen an d'Kuerzparker ubelaangt, hu mer nach keng fix Idee. Also d'Idee war fir esou mann wéi méiglech Abonnenten a quasi esou vill wéi méiglech fir Kuerzparker. Dat ass u sech d'Idee. Mir musse kucken, mir wollten eis einfach déi Méiglechkeet ophunn, wann do iergendwéi e Konflikt oder eng Problematik ass, datt dat een awer net ganz gär, also mir ginn se net ganz gär eraus als Abonnementsparkingen. Dat ass net de Wonsch, mee dat musse mer Mir halen dat op, mir hunn nach keng Decisioun dohinner geholl. Vëloen, elo missen meng Kolleegen aus dem Schäfferot mech korrigéieren, ech hat gemengt, dat war geplangt fir ënner, ënner der Spindel war ee Moment gesot ginn, do sollte kënne Vëlos ënnergestallt ginn. Ech hunn dat net méi genau am Kapp, mee et war op jidde Fall geduecht, datt, well et ass jo esou, datt dee Parking flutbar ass, dat heescht, datt een, an, an dass en Accès direkt op de Vëloswee zur, zur Sauer, an do ass jo och deen, den, den, eisen Héichwaasserschutz, ne, an deen dierfe mer jo net touchéieren. An do ass genau déi Diskussioun war nämlech do, wéi, wéi déi Vëloen dann do erakommen. An doriwwer, doriwwer hat mer nämlech geschwat, fir genau déi dote Problematik, datt mer och d'Méiglechkeet hunn, wann och Leit mam Vëlo kommen, datt se och kënnen dann do ënner Daach hir Vëlo iwwert de Vëloswee eran. Dat war Déi Iwwerleeung war initialement do. Ech misst dann enke elo nokucken, wéi wäit elo an der Realisatioun dat soll gemaach ginn. Den Timing ubelaangt, mir haten de Moien nach Reunioun mat Schréider Associés an si hunn eis nach enke confirméiert, datt Oktober 23 realistesch ass, sous Konditioun, datt mer all d'Geneemegungen hunn. Mir hunn nach net, mir hunn alles ugefrot, mee mir hunn awer net nach alles geneemegt kritt. Am Prinzip, dat ass alles ofgeschwat, och mat der AGE, am Prinzip jo. Si waarden, mir hunn awer nach net d'schrëftlech Geneemegung. Wa mer déi schrëftlech Geneemegung awer elo relativ zäitno kréien, also wa mer do keen, kee Retard kréien, dann, dann, Ausso vun haut de Moien, dann, dann ass September d'nächst Joer realistesch. Voilà. Jo, Ben. Just nach villäicht zu de Borne vun den Elektroautoen. Do hätte mer, mir hunn der momentan 10 Stéck virgesinn, mee do ass et awer méiglech fir à tout moment dat ze vergréisseren. Dat hate mer och mam Büro gekuckt, well mer och déi nämmlecht Iwwerleeung haten an dat sënnvoll fonnt hunn, fir dat dann och kënnen auszebauen, wann et verlaangt gëtt. Ricardo. Mee vläicht just nach eng Ergänzung, well kee vun Iech dat och ugeschwat huet, mee mir haten och déi ganz Iwwerleeung vum Kiss and Go vläicht domat ze integréieren. Also mir kréien eng nei Plaz fir Kiss and Go direkt am Ufank vun der Hal à gaz. Awer dat geet net duer fir déi Quantitéit u Schüleren a fir déi méi kleng Kanner hu mer geduecht, dass d'Elteren eng hallef Stonn gratis da kënnen den Auto am Parkhaus setzen an da mat de Kanner an d'Schoul kënne goen, fir déi, fir dat besser, also fir, fir méi propper och, och ze gestalten. Ok, ech mengen do sinn all d'Froe gekläert. Da giff ech den Avant-projet détaillé vum Parkhaus zum Vott stellen. Wien ass mat d'accord? Dat ass dann unanime. Merci. Sou, dann den zweete Punkt, 2.1 an 2.2. Dat ass elo net, datt mer elo esou schrecklech vill Leit wëllen astellen. Ech erklären dat doten. Mir hunn ee vun eisen Ingenieuren, dee geet d'nächst Joer a Pensioun. Dat ass de Schmalens Jean. An dee wëlle mer gären ersetzen. Et geet a sech ëm deen dote Posten. A mir wëlle gären einfach, bon, wa mir elo e Poste kreéieren, bis en ausgeschriwwen ass, bis déi Persoun do ass, ass riskéiert dat awer bis Enn des Jahres ze ginn, datt awer nach e gewëssenen Iwwergang ass, bis, bis de Schmalens Jean an d'Pensioun geet, datt mer deen awer schonn hunn. Dat heescht, duerfir géife mer hei déi Création de poste maachen, déi zwee. Firwat déi zwee? Well mer net wëssen, wéi een dat mer kréien. Den A1 ass e Masterdiplom an den A2 ass e Bachelordiplom. De Jean Schmalen huet e Bachelordiplom, mee mir hu gesot, wa mer awer elo géifen e gudde Master fannen, dat wär och net verkéiert. Duerfir ass d'Propos vum Schäfferot, fir déi zwee Posten ze kreéieren an dann aus, wa mer se dann approuvéiert erëmkréien, se auszeschreiwen, mir giffen en Ingenieur sichen, soit A1, soit A2, an op opgrond vun de Kandidaten, déi sech mellen, de Beschten eraussichen, onofhängeg dervunner gëtt ee just ee besat an deen anere Poste gëtt net benotzt an herno, wann de Jean Schmalen a Pensioun geet, gëtt dee Posten och net méi benotzt, respektiv mir kënnen déi och erëm ewechstëmmen. Also et ass just nëmme fir e bëssen parallel kënnen ze fuere vun deem neien Ingenieur op deen aneren. Dat ass, dat ass d'Idee. Dofir vläicht e bëssen déi Erklärungen. Ginn et dozou Froen? Also ech, dofir den A1 an den A2, ech wollt dat zesummen erklären, well se einfach zesummenhänken. Gëtt et eng Fro dozou, zu där Création de poste? Dat scheint net de Fall ze sinn. Da géif ech also fir d'éischt emol d'Création de poste vun engem Ingénieur diplômé A1 zum Vott stellen. Wien ass domatten d'accord? Dat ass unanime. Merci. An dann deen aneren, d'Création de poste vun engem Ingénieur am A2. Wien ass domat d'accord? Unanime, merci. Wéi gesot, wann en erëmkënnt, et gëtt een agestallt an dann en vue, datt deen anere soll an d'Pensioun ginn. An da komme mer bei deen, dee Poste, deen, dee Punkt, dee mer virdrun bäi votéiert haten, dat ass den 2.3, hate mer och schonn. Wéi gesot, dat ass Création de poste salarié am tâches manuelles qualifié, détenteur d'un DAP oder CATP. Wat ass dat? Dat ass näischt anescht wéi e Gesellebréif. Dat heescht, een, deen een Handwierk geléiert huet, do geet et ëm de Portier. Ech mengen, mir hate schonn eng Kéier Poste gestëmmt, dat ass den Techniker, dat ass de Marco Moret, deen am Service technique ass, deen sech ëm de ganzen Équipement technique vun der neier Schoul an awer och herno vun der Schwämm an der Sportshal këmmert. Dat ass relativ vill. Awer zousätzlech zu deem brauche mer natierlech och e Portier, deen awer, deen derbäi ass. Kënnt derbäi, datt eise Portier, den Nico, och d'nächst Joer an d'Pensioun geet. Dat ass an sech och nëmmen deen ersetzen, mee mir mussen awer elo de Poste kreéieren an da kucke mer, wéi gesot, en Handwierker ze fannen. Dat kann och sënn, datt do ee sech mellt mat engem Meeschterbréif. Dat ass, dat ass elo net ausgeschloss. Mir musse kucken, wat mer do fannen. An do hu mer et och relativ, déi wollte mer och relativ breet opmaachen. Dat ass verschidden, dat, dat kann e Schlässer sinn, dat kann e Schräiner sinn, een, deen handwierklech begaabt ass, well en eben e Portier ëmmer esou fir esou kleng Reparature selwer Hand uleeë kann, deen, dee fir Uerdnung suergt. An da, wéi gesot, fir déi méi techn-, an, an awer och déi, déi Apparaten, déi mer hunn, ech mengen, déi, déi normal Maintenant, an deem normale Bedreiwe vun all vun där Technik, déi mer hunn, domat missten och eens ginn. Just wann et e bësse méi schwiereg gëtt, dann huele mer eisen Techniker, dat heescht de Marco, an da muss deen natierlech derbäi goen. Respektiv kréie mer natierlech Contrat de maintenance op alleguerten deenen Apparaten, wou Firmen hannendru sinn. Wann iergend e Problem ass, da mussen natierlech déi Firme kommen. Déi Gebaier sinn haut einfach einfach immens technesch opwänneg an do muss muss schonn ee sënn, deen deen e bëssen Anung huet. Dat ass dat ass d'Idee. Am Prinzip ass dat do, wéi gesot, just och d'selwecht Iwwerleeung wéi virdrun, e Portier, dee mer elo parallel, also lafen hunn, bis eisen Nico an d'Pensioun ass, an dann iwwerhëlt deen deem seng Tâche an dann ass, gëtt, da kënnt dee quasi vun un datt d'Schoul a Betrib ass, ass deen initialement direkt derbäi. Voilà. Huet een eng Fro zu deem? Jo, Carole. Ech hunn eng praktesch Fro. Ass och virgesinn, dass deen doten, wann d'Sportshal bis do ass, du has et meng ech gesot, mee ech si mer elo net sécher, ob ech et richteg verstanen hunn, dann och wierklech de Portier vun dem, vun der Sportshal wär? Well do brauche mer jo effektiv fir déi Infrastruktur do wahrscheinlech een, deen awer wierklech méi laang do ass, soudass et dann an deem heite Fall och vläicht net falsch ass, dass een nach en anere Posten och huet, fir falls et do dann net méi duergeet. Well wann s de schonn eleng d'Sportshal, soen ech emol, als Portier ze geréieren hues an da vläicht och nach d'Schoul derbäi, dann ass, mengen ech, schonn immens vill Aarbecht fir de Portier. Dat ass ganz richtig. Also ech hunn effektiv gesot, mir huelen dee mol als Portier mat derbäi, mee natierlech huet dee gudde Mann och maximal 40 Stonnen d'Woch an dat ass och net ofzedecken, wa mer vu moies 8 Auer un Schoul hunn an dann owes nach Sportsveräiner, geet net, geet net eraus. Mee awer zumindest am Dag, wann Schoulbetrib ass, dann huet en, da kann en duerchaus d'Sportshal an d'Schwämm matmaachen. Mir mussen awer kucken, et kann awer duerchaus sinn, Wann déi Gebaier bis méi konkret ginn, datt mer gesinn, ee Mann packt dat doten net, da muss mer vläicht zu engem spéideren Zäitpunkt nodenken, wéi, wéi mer, ob mer, ob mer do eng, eng Firma huelen, déi, déi, déi aushëlleft, oder ob mer wierklech wëllen een astellen. Also elo hei geet et mer initialement effektiv fir d'éischt emol fir eben d'Schoul, awer ech denken, datt en awer och en Deel vun, vun der Sportshal an der Schwämm zumindest déi Zäit, wou Schoulbetrib ass, mat ofdecke kann. Awer dann fir owes d'Veräiner geet dat reng, reng vum, vum Volumen hier geet dat sécherlech net op. Do musse mer kucken, wéi mer, wéi mer, wéi mer do weiderfueren. Dat ass richteg. Jo, Marcel. Nee, an der Zeitung, dat ass einfach en Aarbechter. Dat ass en Ouvrier, dat ass einfach en Aarbechter, dat ass ee fir, fir d'Voirie. Dat ass, do kënnt dohier, datt mer ee vun der Voirie, dat ass, deen hu mer bei, bei d'Waasserleit derbäigeholl. Dir kënnt Iech dat erënnern, mir haten eng Kéier, also mir, mir stelle Leit an der Voirie an, an dat sinn a sech déi ouni, ouni en iergenden Diplom kënne kommen, mee do mellen sech awer och Leit, déi awer en Diplom hunn. A mir haten een, deen, deen, ech mengen esouguer eng, e Meeschterbréif am, als Waassermann, also als, oh, Waassermann, als, als Schlässer, deen a sech mat, mat Réier dat, dat geléiert huet. An dat ass sech, wat, wat eis Leit, déi um, um eisem Waasserreseau schaffen, brauchen. A well mer do e bëssen Enkpäss hunn, ne, An en plus, well do een an d'Pensioun gaang ass, hate mer gekuckt, solle mer elo ee sichen. A mir hunn och en plus nach een, mir hunn och een, mir hunn d'ailleurs, mir hunn och ee vun enger, nach ee gesicht, mir hunn ee vun der Rousperter Gemeng ass een heihinner komm, plus deen, dee mer elo hunn. Dat heescht, mir sinn elo 3 Leit, well, well mer och feststellen, also mir hunn awer relativ vill Pannen mat deene ganzen Congéen, Krankmeldungen hei an do, dann hues de oft hues de nëmmen een. A wann s de dann eng Perma, also een, eng Fuite an der Nuecht hues, dann da gëtt et, da gëtt et enk. An dunn hu mer gesot, okay, dat ass kee Muttwëll, wa mer der do 3 hunn. An do hu mer effektiv een, ee vun eisen Aarbechter an dech an deem Sënn promovéiert, dat heescht, deen huet elo déi Plaz kritt als Artisan an doduerch feelt een, een, ee bei den Aarbechter. An deen, dee mer an der Zeitung stoen hunn, An dee Posten ass scho do. Mir haten en, deen op e Posten, deen Aarbechter, vum Artisan gesat, an deen, deen Aarbechterposten ass do, an dee steet an der Zeitung, deen, deen, dee fëlle mer elo erëm op. Gutt, wann do keng Wuertmeldunge sinn, da géif ech elo nach eng Kéier, wéi gesot, den, de Salarié à tâches manuelles, also Détenteur DAP oder CATP, zum Vott stellen. Wien ass domatten d'accord? Ass och unanime. Merci. Da komme mer bei de Punkt 3. Dat ass Approbation de deux devis relatifs à la mise en état de la voirie rurale Nosbaumstelt. Een, deen, een, deen net weess, wou dat ass, dat ass ongeféier vis-à-vis vun der, vun der neier Jugendherberg, den, den Tuller Bierg erop. Dat ass deen, deen, dee Wee, deen ass an engem schlechten Zoustand. An do hu mer zwee Devisen, dat ass eng Kéier ee vun 130.750 Euro an en zweeten Devis vun 92.000 Euro. Ginn et do Froen? Jo, Carole. Jo, Yves, wann een um Plang kucke geet, da gesäit ee jo deen een Devis, dat ass da just een Deel vun der Strooss an do ass um Plang esou wéi e klengt Gebai. Ass dat e Schapp? Wat ass do? Firwat muss mer do mat engem geteerte Wee eropfueren? Muss een dohin? Also ech war net selwer kucken, d'Wieder war an deene leschten Deeg net fir dohinner trëppelen ze goen, mee. Muss do e geteerte Wee dohinner? An dono deen zweeten Devis, dee geet jo nach weider erop eigentlech. Gëtt do dann eng Kéier ugeduecht, fir dann och dee Wee weiderzeféieren? Well ech mengen, dat geet och net geteert weider, oder? Wat ass d'Zil? Firwat maache mer dat do? Do sinn ech, do sinn ech e bëssen iwwerfrot. Also effektiv, do ass, do ass e Schapp, wat do, wat do steet. Ass dat e Privatschapp? Dat gesäit aus wéi e Bongert um, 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 firwat muss een do, also ech hu mech gefrot, firwat gi mer do e geteertene Wee bis bei dee Schapp maachen? Jo, déi Fro ass duerchaus berechtegt. Misst a misst net onbedéngt e geteertene Wee sënn, awer op jiddefalls net bis uewenhinner geduecht, geteert ze maachen. Dat ass sécher. Okay. Bis uewen, da sinn einfach, sinn einfach Lächer dran, also relativ, sinn relativ grouss Schlaglächer dran, fir bis uewenhinner ze fueren. Also mat engem, e Bauer mat, mat engem Trakter kënnt eran, mee mat engem, mat enger Luxmaschinn kënnt een, kënnt een net eran. An do sinn effektiv verschidde privat Terrainen oder do sinn Schof, wou Leit mat, net mat Trakter muss, wëllen dohinner fueren. Awer dofir, dat muss keen, dat muss net makadamiséiert sinn. Firwat ënnen den ënneschten Deel makadamiséiert, do sinn ech e bëssen iwwerfrot. Nee, mir hunn eis just d'Fro gestallt, et gehéiert net der Gemeng, et ass net eppes, well do sti jo och Béischten ënnen. Dat heescht, et ass net e Stall, wou, bon, voilà, mir hunn eis just d'Fro gestallt. An dann, well et ass e Wee, deen natierlech flott ass fir iwwer d'Kopp, gell, fir erop, gëtt dat dann dono och nach uewe weidergefouert oder net? Well dee Wee ass och schlecht fir weiderzeféieren, ass en och schlecht, he? Nee, dee Wee fir uewen hin, dat ass net geduecht fir deen ze maachen. Ech kennen dee gutt, well ech och mam Mountainbike alt do fueren. Deen ass effektiv, den ieweschten Deel ass ganz schwiereg, mee ze Fouss kanns de en zwar goen, mee mat engem Auto net. Et ass och net geduecht, datt s de wëlls, solls vun do aus mam Auto op Tull eropfueren. Et ass just effektiv, datt een bis bei déi privat Perchen oder Wisen, wéi och ëmmer, kënnt. Mee dat ass, dat do sinn, dat sinn Offeren, déi mir kréien an dann, wou mir soen, wou mir e gudden Deel vun, vum Ministère erëmkréien. Yves. Just villäicht zum Finanzement. Et ass am Fong esou, datt dat vun der ASTA gemaach gëtt. Dat heescht, mir strecken als Gemeng d'Geld vir a kréien dono quasi 100 Prozent rembourséiert vun hinnen. Gutt, da géif ech déi zwee Devisen zum Vott stellen. Wien ass domatten d'accord? Dat ass dann och unanime. Merci. Dann komme mer bei. Ah, ech hunn hei falsch opgeschriwwen. Bei en Approbation d'un contrat de bail, dat ass dat Haus, wat mer op der Maartplaz kaf hunn, anciennement Keifer, da weess jiddweree Bescheed. Do war ech och d'Fro eng Kéier opkomm vun engem, vum Gemengerot, do ass am Moment ënnen eng Brocante dran, wat mir géife mat där Brocante maachen. An Ech mengen, soulaang mir näischt aneschters hunn, hu mir gesot, da géife mir dat verlängeren, mä mir musse just en éierbare Kontrakt maachen. Dir hutt de Kontrakt gesinn. Ech mengen, datt dee Loyer, dee mer, dee mer do froe fir déi Surface, ganz korrekt ass. Mä mer, mä steet deen net dran? Also hei am Dossier ass en op jidde Fall dran. Dat ass dann, mir liwweren Iech deen awer no. Ech soen, ech soen Iech dat awer, Dir kritt deen op jidde Fall, also de Contrat de bail ass op jidde Fall hei. Da da feelt eng Säit am, an der elektronescher Versioun, well hei ass en. Ah jo, dat ass dann effektiv den Artikel 6 bis 12, dee feelt dann. An et ass effektiv am Artikel 11, da liesen ech dee vir, mee Dir kritt en awer, also Dir kritt déi, déi Säit op jidde Fall nogeliwwert, Loyer et charges locatives, Le prix de location mensuelle est fixé à la somme de 800 euros. Les avances sur les charges mensuelles sont fixées au montant de 200 euros. Voilà. Dat hate mir awer och mat deem Mann, mir haten dee Mann komme gelooss an hunn da gesot, hei gesot, mir kënnen op jidde Fall him net dat schenken, dat géif och net goen, mir géifen och do dat vum Intérieur kréien, mir géifen eng Remarque kréien, mir kënnen net eng Concurrence déloyale maachen oder, oder Déngen, mir musse scho kucken, datt mer raisonnabel Präisser, mä mir mussen net de letzte Präis froen. An do hat ech him dat gesot, hat ech emol mech erugetaascht, ob dat an der Rei wär. Dee war du guer net erschreckt, gesot, dat wär ganz an der Rei, domat kënnt hie liewen. Muss ee wëssen, datt e virdrun do souz ouni Heizung. Well de Masuttstank war eidel op der enger Säit, op der zweeter, op der anerer Säit, mir haten dunn do gefëllt, datt d'Heizung och en panne war, mir hunn déi emol reparéiert an elo sëtzt en awer waarm, dat ass awer eng ganz aner Situatioun an huet en korrekten, denken Déngen. Also wéi gesot, dat ass dat, an wéi gesot, de Mann ass, war ganz zefridde wéi en do war an fir eis ass dat gutt, dann ass, ass dat, ass dat dote belieft a mir hunn, mir hunn awer elo, Mir haten och elo Rendez-vous mam Architekt, do hu mer de Romain Schmitz gefrot, fir ze kucken, wéi mer dat Haus awer elo kënnen a Stand setzen. Dat heescht, datt mer kënnen ënne Commerce behalen an uewendriwwer Wunnengen. An déi mussen, de Problem, ech hat lech dat gesot, vum Trapen ass, dat ass eng Holzwendeltrap, wat mir onméiglech als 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 Gemeng verloune kënnen. CGDIS guer net méiglech, ne? An dofir muss muss mer kucken, wéi mer, ob mer a wéi mer dat ëmgestallt kréien, fir datt mer dat och kënnen als als Appartementer korrekt verloune kënnen. En attendant ass einfach elo mol esou, d'Haus ass eidel, et ass just um Rez-de-chaussée, wou de Mann dann säi Geschäft kann ka féieren a mir kucken dann, datt d'Heizung fonctionnéiert an da leeft dat. Ja, eng Fro, jo. Jo, just nach eng Fro, well et hat eis stutzeg gemaach, dass kee Loyer dra war, mee dat, d'Erklärung ass dann, dass et incomplet ass. An do war dann och eigentlech d'Fro zu der Informatioun vun der Résiliatioun mam Préavis. Do hunn ech mer soe gelooss, dass dat normalerweis an engem esou engem Bail awer 6 Méint muss sinn an net zwee Méint. Ass dat juristesch esou gepréift gi? Si mer do richteg? Ass do eng Raison, dass dat just zwee Méint ass? Eis Affekote kënne mer do vläicht, bon, ech hu mer dat soe gelooss, ech sinn net, anscheinend ass dat an engem Bail commercial ëmmer 6 Méint. Also dat ass ganz sécher vun eiser Juristin opgestallt ginn an d'Jill huet gekuckt, ob dat richteg ass. Mir maachen näischt, wat net konform ass. Ok, war just eng Remarque, déi ech gemaach kritt hu well am Ufank hat ech et eng Kéier préife gelooss, well de Loyer gefeelt hunn. Do huet gesot, do feele verschidde Saachen, och zum Beispill am. vun den, vun den Donnéeën vun deem, deen et lount eigentlech. Do misste normalerweis an engem Contrat de bail. Ja. Pardon, du hues dat falsch gelies. Dass d'Durée, dat, dat muss op d'mannst zwee Méint virdrun musse resiliéiert ginn, dat ass fir ee ganzt Joer. An dann steet jo do, Le bail continuera par tacite reconduction pour des périodes consécutives d'une année. Dat ass ëmmer fir ee Joer, awer du muss zwee Méint virdrun muss de, muss de cancelen. Dat ass esou ass dat do ze verstoen. Dat ass den Artikel 2, ne? Jo. Jo. Nee, nee, dat ass e Joer an et ass zwee Méint Préavis fir ze, fir ze kënnegen. Ok. Ok. Ech wollt dech just froen, elo et ass jo eng fantastesch Lag, et ass jo déi beschte Lag hei an Iechternach, sinn do keng Demandë gewiescht vun anere Commerçanten, déi eventuell drun interesséiert gewiescht wieren? Also d'Gebai war ni an der Locatioun vun eis, ne? Ech mengen dat war den, mir hunn de Locataire mat mat iwwerholl. Wa wa mir wa mir elo giffen, also wa wann deen deen dote elo giff erausgoen an a mir giffen ee sichen, da sinn der sécherlech vill, déi sech giffe mellen. Also do maache mer eis och keng keng Suergen, ne. Mee mir hunn elo, mir waren elo guer net aktiv op deem Déngen. Mir hunn einfach d'Gebai iwwerholl an faute faute de mieux, et ass besser dat dote wéi wéi niewendrun, wou guer näischt dran ass, gell. Mee sécher giffen, also mir maachen eis keng Gedanken, datt mer dat, wann hien eng Kéier sollt ophalen, fir en aneren ze fannen, dat ass sécher. Ok, dann giff ech dee Contrat de bail, wéi gesot, Dir kritt dee vum Patrice nogeschéckt, déi zweet Säit, esou zum Vott stellen. Wien ass domat d'accord? Dat ass unanime. Merci. Ok, dann komme mer bei de Punkt 5. Jo, dat ass eng Konventioun, eng Konventioun, déi mir mat Chrëschtmaart 1001 Stären asbl gemaach hunn. Wéi koum et dozou? Et ass esou, datt déi hëlze Chaleten, déi mir ëmmer fir de Chrëschtmaart gelount hate vum ProActif, datt ProActif d'letzt Joer gesot huet, si wëllten déi Chaleten net méi geréieren an och näischt méi domat ze dinn hunn an se géifen déi einfach elo verkafen. An do ass de President vun der 1001 Stären asbl op eis zoukomm a gesot, dat ass elo wär de Moment fir déi ze kafen, well wann déi elo fort sinn, da weess ech net wéi mir eise Chrëschtmaart organiséiert kréien. An dat ass awer dat wat e bëssen d'Qualitéit vun eisem Chrëschtmaart gestäerkt, an de letzte Joren gesteigert hat, datt mer einfach eng Uniformitéit haten, wat propper war. Well ech ka mech erënneren un déi Chrëschtmäert, déi mer virdrun haten, fir, ier mer déi holze Chaleten haten, hat jiddwereen eppes anesches, esou een en Zelt hei, en Zelt do, gebastels dëst an dat. Et hat vläicht e gewëssene Charme, mee et hat, et huet net deen, déi richteg Qualitéit. Mir hunn elo wierklech d'letzt Joren duerch déi, duerch déi hëlze Chaleten wierklech eng, jo, en héichwäertege Chrëschtmaart zesummekritt an Voilà. Déi Chaleten, déi waren relativ gënsteg ze verkafen, just 1001 Stären asbl hat d'Suen net fir ze kafen. Ech mengen, et waren eppes 15 oder 16.000 Euro fir 40 Chaleten. An dunn hu mir gesot, dat ass kee Problem, mir kënnen als Gemeng déi kafen, awer mir wëllen näischt domat ze dinn hunn. A mir wëllen, a virun allem, virun allem wëlle mir eis net mussen ëm de Stockage këmmeren, well mir hu scho keng Plaz fir eis eege Saachen ze stockéieren. An du sot de President vun der Stären asbl, si kënnten sech dorëms këmmern, si wéisste wou se gënsteg déi dote kënne stockéieren a si géifen dann och d'Gestioun dovunner maachen. An duerfir ass dann déi Konventioun hei. Dat heescht, et sënn eis Chaleten, gehéieren der Gemeng. Si geréiere se a si, éischtens emol fir eise Chrëschtmaart, awer net nëmmen. Do zum Beispill ënnen an der Haler Gaass steet och ee vun deene Chaleten, dat ass ee vun eisen, ne. Do kënnt eng Locatioun eran an déi Locatioun, déi hunn si da fir d'Gestioun vun deene Chaleten an och fir déi Locatioun. Déi Locatioun, also nee, pardon, fir déi, pardon, fir, fir, fir den Stockage, ne. Si hunn eng Hal gelount an, an, an déi aner Säit vun der Sauer, wou dat méi gënsteg ass. An do, a mat där Locatioun kënnen si dee Stockage bezuelen an domat si mir eraus. Dat heescht, mir hu keng Frais dermat a mir hu keng Suerg dermat. A wa mir awer eng Kéier zum Beispill als Gemeng iergendeppes hunn a mir bräichten een, dann hu mer awer zumindest, wësse mir hu 40 Chaleten, mir kënnen déi een oder den anere Chalet benotzen. Dat ass Déngen. Dat heescht, mir hunn, mengen ech, do mat relativ wéineg Suen eppes gemaach, wou mer, wou mer och d'Veräiner öfters kënnen en Notzen dervunner hunn. Dat ass d'Erklärung grob dovunner. Carole. Jo, also mir hunn dat jo mat gedroe gehat, fir déi Chaleten ze kafen. Ech fannen et eng ganz flott Saach, dass d'Iechternacher Gemeng déi Chaleten elo besëtzt. An ech fanne just, d'Transparenz ass net ganz fir och déi aner Veräiner, well et héiert sech elo esou un, wéi wa mir hunn déi Chalete kaf fir d'Stären asbl an Bon, eng asbl, ech huele jo un, si maachen domadder keng Beneficer, mee wat ass, wa se dann awer Beneficer domadder maachen an du sees, dat heescht, do kënnt e Loyer eran, dat heescht, déi aner Veräiner, aner asbln aus der Gemeng, déi mussen dann e Loyer bezuelen. Dat heescht, et ass e bësse confus, kënnt dat eriwwer an da kënnt et natierlech séier op, firwat hunn si déi Chaleten elo zu hirer Verfügung kritt an aner Veräiner net? Wéi gëtt dat dann do geregelt mat deem Loyer? Also wéi gesot, e Veräin, deen eng Kéier esou e Chalet sech lount, an déi Präisser si relativ, ech weess d'Präisser net auswenneg, ech këmmere mech och net wierklech drëms, dat ass einfach nëmmen un Stockage sech bedeelegt. De Veräin huet och näischt domat ze dinn, well wann en, ech weess wéi dat ass, et si verschidde Veräiner, déi relativ vill Material hunn a wou mir als Gemeng dann ëmmer, well et ass keen, et ass kee méi, deen iergendwéi privat iergend iergende Material stockéiert kritt. Mir hunn keng Bauere méi oder nëmme vereenzelter, mee soss hat jiddwereen nach iergendeng, oder vill Leit haten nach iergendee Schapp an da dann ass, dann da sinn do sperreg Saachen ofgestallt ginn. Dat, dat hu mer zu Iechternach kaum nach oder mir hunn iwwerhaapt kee Schapp méi an Iechternach, deen, deen eidel ass, wou een einfach kinnt eppes himaachen. Dat heescht, dat ass jo eigentlech de Problem vun, vun all Veräin. An hei ass jo awer eng, eng, eng gënzeg Saach, de Veräin kritt dann fir, fir, fir dee Weekend, wou en dat dote brauch, kritt dat dohinner gestallt. Dat ass och nach d'Opriichten. Ech mengen, et muss een, Et muss een et jo stockéieren d'ganzt Joer, et muss een et transportéieren, et muss een et opriichten, et muss een et ewechhuelen an da ass et genau dat, wat, wat de Veräin dee Moment bezilt an net, an net méi. Also d'Mise à disposition vun de Chaleten un d'ASBL gesinn ech elo net als e Problem. Ech mengen, wann d'Stad Iechternach Chaleten huet, déi och kënnen. vu Veräiner benotzt ginn, mengen ech ass et wichteg, dass mer déi als Stad Iechternach och de Veräiner zur Verfügung stellen. Mee de weidere Schrëtt, dat heescht, dass eng, eng, dass ee Veräin vun Iechternach Chaleten zur Verfügung kritt an dass dee Ver, gratis, an dass dee Veräin dann déi Chaleten ka verlounen an doduercher e Revenu eranzéien, An dat ass dann, an ech hat gemengt, dat wär am Fong just d'Verloune vun de Chaleten am Kader vun dem Chrëschtmoart, wat jo den Objet ass vun der asbl, well dat ass wichteg, den Objet vun der asbl ass just de Chrëschtmoart an net alleguerten déi aner Verlounen. Dat heescht, wann d'asbl vum Chrëschtmoart un e Veräin oder un, soen ech mol, de Chalet an der Haler Gaass verlount, dann verlount si eppes, wat total hors vun hirem Objet ass. Dat huet näischt mat dem, mat der Chrëschtmoart asbl ze dinn an dat ass a mengen Aen eppes, wat net richteg ass a wat e Revenu och schaaft, deen do fir eng asbl, dat heescht, et ass e Revenu, dee geschaaft gëtt fir ee Veräin. Et ass eng indirekt Subven-, et ass souwisou eng indirekt Subventionéierung vun der Stad, well de, well d'Stad huet déi Chaleten dann am Endeffekt just fir déi asbl, fir där asbl zur Verfügung ze stellen, kaf, wat am Fong och net richteg ass. Wa mer als Stad soen, mir, mir behandelen eis Veräiner alleguerten d'selwecht, da muss d'Stad sech ëm d'Mise à disposition gratuite vun de Chaleten fir all Veräin këmmeren an net vun engem bestëmmte Veräin, deen dann och nach Suen dofir anzitt. Also ech sinn net net averstanen, wéi dat heite elo geréiert gëtt. An mir haten et och net esou verstanen. Mir haten et verstanen, dass et eng Mise à disposition vun de Chaleten ass un d'ASBL, déi de Chrëschtmaart organiséiert, an dass den, dass déi asbl just kann am Kader vum Chrëschtmaart Chaleten dann zur Verfügung stellen géint en, géint e gewëssene klenge Loyer, dat ass jo e klenge Loyer, deen do agezu gëtt, awer net doriwwer eraus, well doriwwer eraus si mer en dehors vun dem, vun deem, wat déi asbl iwwerhaapt geréiere soll. Dofir ass dat an eisen Aen dann awer, wann d'Konventioun wierklech esou gemengt ass, net, net matzedroen. An dann hu mer eis d'Fro gestallt, Wat geschitt da lo zum Beispill, wann déi Chaleten do musse reparéiert ginn? Well wann, wann am Fong an der Mise à disposition steet, mir hunn zwar d'Chalete kaf, mir stellen se Iech zur Verfügung, mee Dir këmmert Iech ëm de Stockage, éischtens, wee bezilt, wee bezilt de Loyer vum Stockage? Oder kënne mer déi Stockage gratis maachen? Et sinn awer 40 Chaleten, dat ass, also 40 Chalete sinn elo net esou einfach ze stockéieren. Mir hunn am Fong keng Plaz a priori als Gemeng, fir se selwer ze stockéieren. Dat heescht, et muss een higoen an se op iergend, an, an de Gestionnaire hei, deen eng Mise à disposition gratuite kritt, muss se iergendwou stockéieren. Dat kascht a mengen Aen eppes, ausser et ass do och eng, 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 eng gratis Zurverfügungstellung vun enger Plaz oder Gëtt do eppes bezuelt? An dann, wat maache mer, wann e Problem ass mat de Chaleten? Et si jo eis Chaleten. Wie këmmert sech ëm d'Maintenance vun dëse Chaleten? Ech lauschtere vläicht fir d'éischt emol d'Äntwerten. Wann nach Froe sinn, da kommen ech nach drop zréck. Jo, ech mengen, du hues mer virdrun och net nogelauschtert, well dat do, wat ech, wat s du elo suggeréiert hues, hat ech virdru genau gesot. Éischt, also éischtens, Wann de Gemengerot der Meenung ass, datt déi Chalete just Chrëschtdag erausginn, dann decidéiert dat de Gemengerot an da bleiwen déi esou. An da wann en anere Veräin se eng Kéier bräicht, da gi se net eraus, well de Gemengerot gesot huet, nee, se gi just Chrëschtdag eraus. Dat ass eng Decisioun, déi kënne mir huelen. Mee ech, genau dat ass de Punkt, deen zweete Punkt, wou s du gesot hues, 1001 Stären asbl hunn eng Hal gelount a si bezuelen déi Hal a si versichen, déi déi Käschten, déi se hunn duerch déi Locatioun vun där Hal, mat der, mat dem Erausginn vum Chalet opzefänken. Normalerweis geet de Chrëschtmaart dofir duer. Dat heescht, déi Suen, déi se do erakréien, dat, dat misst duergoe fir e ganzt Joer déi Hal ze, d'Locatioun vun der Hal ze bezuelen, fir de Stockage ze maachen. Wann eng Kéier, eng Kéier e Chalet, eng Kéier weider, wann eng Kéier e Veräin esou e Chalet bräicht, ech gesinn awer elo net als immens problematesch, firwat se net dierfen dee Chalet do erausginn, wa se dann erëm eng Kéier, wa do en Deel vun deene Käschten, déi do entstinn, eng Kéier, dat ass jo net, dass de Stockage éischtens, dass den Transport, de Chalet siche goen, dass d'Opriichten, do si jo awer alles, do entsti jo awer Käschten an et geet just drëms, fir mat der Locatioun déi bestehend Käschten opzefänken. Dat geet net drëms, datt si do Benefiss maachen, dat ass net d'Idee dovunner. Wat has de elo nach gesot? Ech wollt elo nach eppes soen, elo ass mer dat entfall. Ah jo, Reparaturen, jo, dat ass kloer, si këmmere sech drëm, si kréien dat an Dispositioun gesat a wann eppes futti ass, da reparéieren si och. Dat ass och an hirem Déngen dran, dat maachen si, si kënnen dat a wann, si riichten sech jo och zum Deel op am, fir de, fir de Chrëschtmaart, do kréie se Hëllef vun, vun ProActif. Wann elo nëmmen een esou ass, da kréien se dat selwer gemaach. A wann eppes ze reparéieren ass, reparéieren se dat selwer. An och dat hu se an déi Suen, déi se hunn, dann domat ginn déi Saachen an Stand gehalt. Dat ass de Prinzip dovunner. Also ech mengen net, datt dat do e Subside caché wier oder datt 1001 Stären asbl géif räich ginn. Wa mer do skeptesch sinn, mir kënne jo ganz gären op hir Generalversammlung goen, da kënne mer jo kucken, wéi hire Bilan ausgesäit. A wann, wann do wierklech soll, sollten esou grouss Zomme verdéngt ginn, da kënne mir jo déi, déi Konventioun à tout moment an iergendeng Richtung korrigéieren. Hei ass einfach elo emol drëms, datt mer eppes, eppes an der Hand hunn, fir datt dat doten iwwerhaapt ka fonctionnéieren. Marcel an dann d'Carole. Just eng Tëschefro, Hu mir hei och e Subsid virgesi fir si, e jährleche Subsid? Brauche mer jo net. Si kréie jo kee Subsid fir eis, vun eis. Dofir net. Si sinn esou erauskomm. Normal, dat ass eng normal asbl, si kréie keen extra Subsid. Wéi ass et dann ebe grad, du hues gesot, fir dass se an hir Fräe kommen, wéi ass et da wa se net an hir Fräe kommen? Droen si dann de Rescht vun de Käschten oder gëtt, kommen se dann och op d'Gemeng zou? Also si hu mir gesot, datt si ganz kloer do op hir Fräe kommen, also reng mam Chrëschtmaart. Wann natierlech elo kee Chrëschtmaart dëst Joer gewiescht wär, wär et fir si problematesch gewiescht. Mee vue datt en dëst Joer war an dee war quasi alleguerten d'Chaleten verlount, domat wëssen, hunn, dat hunn si hir Rechnung gemaach. Dat éischt Joer, Wéi elo kee Chrëscht, mir hunn schonn e Joer déi Chaleten, do hu mir nach eng Kéier missen den, den Locatioun bezuelen. Ech mengen, et sinn eppes 5.000 Euro op d'ganzt Joer gewiescht. Ech mengen, et si oder 500 Euro de Mount, mengen ech, eppes esou an deem, deem Déngen, fir dee ganze Pak do, ne. An do hate se eis gefrot, ob, ob mir hinnen den, dee Loyer dat éischt Joer kënne bezuelen. A vu lo un ass Chrëschtmaart gelaf, wann elo näischt Extraes kënnt, da kommen, kommen si domat eraus. Carole. Also dat, wat a mengen Aen net richteg ass, dat ass, datt u sech hei eng asbl vun der Gemeng eng Mise à disposition gratuite kritt an alleguerten déi aner Veräiner, déi awer au même titre déi selwecht Rechter hunn wéi och déi heiten, deen heite Veräin, u sech eppes bezuele musse fir d'Chaleten zur Verfügung gestallt kréien. Dat heescht, mir behandelen d'Veräiner net d'selwecht. Carole, sorry, si mussen dat selwer bezuelen. Si si leeschten, 1001 Sterne asbl leescht eis en Déngscht. Si këmmere sech drëms, mir hu mir hu keng Aarbecht dermatter an si bezuelen d'Locatioun vun där Hal. Si kréien näischt geschenkt. Si si kucken, datt just datt dat null von null aufgeet. Mir hätten och elo kënne soen, hei mir huelen déi Chaleten net an dann ass fäerdeg. Oder mir hätte kënne soen, hei 40 Veräiner, all Veräin kritt ee Chalet a kuckt, datt e mat eens gëtt. Hätte mer och kënne maachen. Ech mengen, mir sinn awer frou an als Veräin, deen net eppes domat ze dinn huet, a wann s enke, wann wann den Daring eng Kéier festmécht an e bräicht esou e Chalet, ass dach ass dach flott, wann en esou e Chalet kann relativ einfach dohinner kréien. Dat ass dach wierklech näck. Du sees dat esou, wéi wann si do Sue kréien. Neen, si maachen en Déngscht fir d'Gemeng a fir déi aner Veräiner. Also wann dat effektiv opgeet a wann elo net, soen ech mol, ass, datt mir dann am Endeffekt awer nach alles zousätzlech bezuelen, dann ass et och okay. Mee voilà, et ass vun dem, vun dem Opbau ass et relativ, jo, delikat. D'Carole hat gesot ontransparent. Ech fannen och, datt et am Fong e komeschen Opbau ass, soe mer esou. Ok, dann ass e war vläicht net ganz verständlech, jo. Ech hoffen, datt en awer elo verstanen ass. A wéi gesot, dat ass eng Konventioun, mir kënnen, mir kënnen se à tout moment als Gemengerot kënnen mer se jo adaptéieren. An ech, ech mengen, ech hunn einfach, ech hunn einfach zum Sascha gesot, Här Iwwerschrift, mir mussen iergendeppes schrëftlech maachen, mir kënnen net dat do einfach esou maachen. An dann hunn ech gesot, da muss mer eng Konventioun, da muss mer dat draschreiwen. An an där Konventioun hu mer elo drageschriwwen, Hei, dat si 40, 40 Chaleten, Dir, Dir geréiert déi an, an do steet näischt dran, datt se Suen derfir kréien. Mee do si Käschten domat verbonnen. Dat ass net, dat ass e relativ grousse Kubikmeter Volumen an, an do muss de bezuelen, fir dat ze stockéieren. Okay, gut. Dann hoffen ech, datt duerch déi Diskussioun dat awer elo verständlech ass an. Okay. Keng Froe méi, da géif ech déi Konventioun zum Vott stellen. Wien ass domatten d'accord? Merci. Wien ass dergéint? Und wien enthält sech? 3, 3 Enthalungen an dann déi aner derfir. Merci. Gutt, dann, ja, Fro, Marcel, jo. Just nach eng Fro, well d'Carole gesot huet, mir hätten dat matgestëmmt. Well dat eng Kéier zur Ofstëmmung kommen, déi Suen do? Wéi mer déi Chalet, wéi mer déi Chalete kaf haten, mir hunn der Mission gemaach, dat hu mir jo do Suen engagéiert. Mir konnten déi net einfach esou kafen, dunn hu mir se gehat. An ech hunn awer, ech hunn awer, nach eng Kéier, ech hu se nëmmen, nëmmen dunn gewëllt ze kafen, wa mir keng Aarbecht domat hunn oder respektiv wa mir, mir hu kee Stockage. Ech hu gesot, dat ass onméiglech, ech wëll se net. An du war eben déi, déi Dénge komm, mir këmmern eis do drëms. Ech sot, okay, gutt, mee da muss mer eng Konventioun maachen, dat muss mer och festhalen, dat, dat muss jo iergendwéi dokumentéiert sinn. Dat heescht, et sënn eis Chaleten, mir hu se kaf an, an, an si geréiere se fir eis. A mir kënnen awer ganz gären vun der 1001 Stern asbl, datt mer hir, hire Konto all Jahres eng Kéier hei an de Gemengerot kréien, datt mer gesinn, wou mer, wou mer dru sinn, fir, fir datt déi, datt, datt do kee, kee schlecht Gefill opkënnt. Ech hunn do guer kee Problem dermatter. Do wëll ech gär ganz transparent do sinn. Dann, dann gesi mer, da gesi mer et, da gesi mer, wann déi an iergendeng Richtung deviéiert. Dat ass, kënne mer ganz gäre maachen. Okay, dann, voilà, dann hu mer eng Statuten, déi mer just zur Kenntnis huelen. Dat ass Echternach Inondation, dat ass opgrond vun ee vun de letzte Gemengerot, wou, wou, wou Der mat Recht d'Remark gemaach hutt, datt dat ganz geféierlech ass, wat mer gemaach hunn. Mir hate jo als Schäfferot, hate mer dee Kont opgemaach, ganz schnell. Mir wollten a sech dee Kont deemools genau maache wéi den Télévie un, un, un den Trifolien undocken. An ech hat dat och esou op der Bank gesot. An herno hat d'Bank awer eppes anesches gemaach, wéi ech gesot hat. Hat se einfach gesot, okay, Dir, Dir 3 hutt ënnerschriwwen, dat ass Äre Kont. An dann hat, war d'Remark richtig, datt dat extrem geféierlech ass, wa mir als Schäfferot esou e Kont hunn, wou mer elo eng hallef Millioun drop hunn, ass net gutt fir d'Steieren, ass fir näischt gutt. An do hu mer elo ganz schnell op déi Diskussioun hin hu mer dann déi Echternach Inondation gemaach, e bëssen ähnlech wéi Rouspert dat gemaach huet. Mir hunn och do eise Receveur mat derbäi geholl, déi dann déi da Keessier ass, an eise Sekretär. Dann ass dat och offiziell. An dann déi Statuten hu mer elo op d'Bank ginn an hunn och zu der Bank gesot, se soll elo wann Schiff dee Kont och un déi asbl undocken an net méi un eis privat, soudatt mer do propper sinn. Dat just nëmmen pour information. Huet do eng Fro? Ech denken net. Voilà. Gutt. Dann de Punkt 7, dat ass Règlement de taxe, adaptation du prix de repas sur roues. Dat kréie mer ëmmer, ëmmer gemaach vun, ech kucke mat weem mer déi Konventioun, mat Servior, jo genau. A mir ginn dee Präis ëmmer eent zu eent weider. Dat heescht, mir maachen do kee Benefice drop. Mir hunn eng Konventioun mat Servior, si liwweren dat a si passe vun Zäit zu Zäit hir, hir, hir Präisser un. Dat ass elo erëm eng Kéier 2,5 Prozent. An elo gëtt dann ee Repas vun 10,39 Euro op 10,65 Euro. Mee mir kucken ëmmer, wa soubal Servior an d'Lut geet mat Repas, esou gi mir et och och hei an d'Lut, datt mer och ëmmer, datt mer do net d'Suen dropleeën. Dat ass d'Idee. Gëtt eng Fro dozou? Da géif ech déi Augmentatioun op 10,65 Euro pro Repas zum Vott stellen. Wien ass domat d'accord? Et ass unanime, et feelt een, muss eraushuelen. Voilà, dann Jean-Claude, jo, pardon. Nee, weess ech elo direkt net, wann elo hei an der Konventioun näischt steet. Mir kënnen dat awer dann nofroen. Mir froen dat no. Froen dat no an dann, da gi mir Iech déi Zuel, wéi datt mer eng Zuel hunn. Hei steet näischt dran, an der Konventioun steet elo guer näischt dran. Mir froen et no, hä? Da kritt Der déi. Gutt. Jo, den nächste Punkt, de Punkt 8, dat ass Approbation des subsides extraordinaires. A mir hunn et kombinéiert. Dat ass éischtens, also fir de Ciné Sura, dat ass éischtens fir en Anniversaire. Si hunn 30 Joer gefeiert a si waren, jo, wéi soll ech soen, ganz zréckhalend. Dat ass ee vun deene wéinege Veräiner, deen, deen net fir, fir e ronnen Anniversaire e Subsid ugefrot huet. Mir, also ech war, mir waren zu puer vum Gemengerot op um Anniversaire, wou sech ganz, ganz vill Méi gemaach hunn a mat ganz vill Léift dat gemaach hunn. En plus sinn ech dunn gewuer ginn, datt si. wéi d'Héichwaasser waren, och massive Schued haten, an zwar net, bei hinnen ass net d'Waasser vun ënne komm, mee vun uewen. Do ass iergendwéi um Daach iergendeppes futti gaang an do hunn si relativ staarke Schued gehat. An do hunn ech och Michel Battenberg gesot, Majo, firwat sees de net, jo, sees de dann näischt, mir hëllefe jo gär als Gemeng. So, jo, mee dir als Gemeng, dir hëlleft eis schonn esou vill, mir wëllen net ëmmer bei d'Gemeng kommen. An do sinn, meng ech, sinn do falsch bescheiden. Ech muss dat ganz éierlech esou soen. Ech mengen, mir sinn extrem frou als Gemeng, datt mer e Kino hunn, e regionalen oder Provënzkino, wéi, ouni dat pejorativ wëllen ze beleeën, mee e Kino an enger klenger Uertschaft, deen, dee funktionéiert an wou mir als Gemeng och do erëm eng Kéier keng, keng grouss Responsabilitéit hunn. Dat heescht, si als asbl geréieren dat Ganzt, si, si kucken, si kucken, datt et funktionéiert an si kucken, datt dat Suen op, opgeet. An dat ass extrem schwierig. Dat wësse mer, d'Kinoen, d'Säll ze fëllen. A si gi sech vill Méi, si maache sech och mam Autokino an an. An domat haten se och scho Pech d'letz Kéier mat dem Stuerm, wou och relativ vill futti gaang ass an d'Wieder och net ëmmer esou gutt ass. Si sinn, ech mengen, datt mer mega Chance hunn, datt si esou dynamesch sinn. Wann ech vergläichen, nämlech beim Anniversaire waren nämlech och den hir Frënd vum Kino vun Dikrech do, déi eng ganz aner Positioun hu wou wou d'Stad Dikrech extremst vill Suen dran investéiert hunn, dat ganz Gebai voll finanzéiert an an si finanzéieren och nach quasi als als Gemengeservice deen deen dee Kino, wat wat e ganz aneren, eng ganz aner finanziell Envergure ass. An da soen ech, ass ass eise Kino fir d'Stad Iechternach extrem gënsteg, quitte datt se, datt mer versichen se seriö finanziell ze ënnerstëtzen, mä wann een awer weess, datt dat dat eigentlech net opgeet, datt dat dat einfach vill Motivatioun ass. A voilà, do hate mer, ech hat mat an de Schäfferot geholl, gesot, hei, éischtens hu se Anniversaire an zweetens hate se extremst Schued erëm eng Kéier a se sinn erëm finanziell ganz schlecht drun. An och wa se et net gefrot hunn, wollte mir einfach dem Gemengerot proposéieren, hinnen awer dann e Subsid zoukommen ze loossen. An zwar proposéiere mer 30.000 Euro. Also wéi gesot, dat ass d'Kombinatioun vun deenen zwee. Dat ass hiren Anniversaire, mee dat ass och dee Schued, an si hunn, dat ass, ech mengen, no bei 20.000 Euro Schued gehat. Also dat ass, dat Geld ass schonn erëm verpufft, wann, ier et, ier et ukënnt. Bon, voilà. Dat, wëll een eppes dozou soen? Nee. Dann giff ech dee Subsid zum Vott stellen. Wien ass domat d'accord? Dat ass unanime. Merci dem Michel Battenbeck. Do kritt en erëm Tréinen an d'Ae vu Freed. Ech weess, en ass. Okay. Dann de Punkt 9. Jo, dass, mee vun Zäit zu Zäit gi mer Donen, souwuel eng Kéier international, eng Kéier national. Hei ass en nationalen Don, dass de Groupe de support psychologique vum CGDIS, mir kréie reegelméisseg Heeschebréifen, an vue datt mer CGDIS dës d'letzt Joer relativ vill gebraucht haten, hu mer gemengt, et wär vläicht och emol eng Kéier ubruecht, hinnen eng Kéier e klengen Don ze maachen. Proposéiere mer do e klengen Don vu 500 Euro. Gëtt do eng Wuertmeldung? Net? Da géif ech dee Don zum Vott stellen. Wien ass mat d'accord? Ass unanime. Merci. Dann Informatiounen. Ricardo? Also d'Madame Deems hat et elo virdru gesot, mir hunn de 25. Januar dann um 7 Auer hei an dësem Sall den éischte Workshop mat der Iteratiounskommissioun. Mir probéieren awer och do schonn aner Acteure mat mat an d'Boot ze huelen, dat heescht vum soziale Secteur op jidde Fall, wou mer se dann schonn schonn uschreiwen. A wann wann Dir wëllt derbäi sidd, da sidd Der häerzlech invitéiert. 25. ass Januar um 7 Auer hei am Agora. Gutt, ech hunn och nach eng Informatioun. Also mir haten, hu jo normalerweis ëmmer den drëtte Freideg am Januar hu mer d'Joresiessen och an dësem Sall, ne, wou mer ganz Personal, Léierpersonal invitéieren. An et ass, mengen ech, dës, dës Zäit net gënsteg, esou eppes ze maachen. Du hu mer dat, mir wollten awer net annuléieren, ne, mir wollten net annuléieren an, Mir proposéieren dat elo an de Summer ze leeën a mir hunn elo emol als Datum, muss awer elo nach confirméiert kréie vum Restaurant, den éischte Juli. Éischte Juli ass och e Freideg, dass nach, dass nach virun der grousser Vakanz, an der Hoffnung, datt d'Wieder gutt ass, wann dat klappt, an ech hunn de Restaurant am Kapp, dass de Lakeside, wou mer et wollte maachen, wann et gutt Wieder ass, sëtze mer, géife mer op der Terrass sëtzen, da wär dat eng flott Dénge, well. Et ass eng vun der Zäit, eng Kéier de Leit Merci ze soen an einfach annuléieren, dat ass net. De Jean-Claude hat nach Chance, deen hat nach eng bëssen, do war et nach net esou schlëmm mat der, mat der, mat der Pandemie, awer elo am Moment ass et erëm ganz ongënsteg. Versiche mer, hoffe mer, datt mer dat am, am Summer dann hikréien. Dir kritt op jidde Fall dann eng Invitatioun, mee Dir kënnt Iech awer elo schonn den Datum vum éischte Juli opschreiwen. Ben, mir hu soss keng Kommunikatioun méi, ne? Gutt, merci. Da si mir duerch. An dann komme mer bei d'Froen. Wa mer einfach chronologesch richteg ginn, dann wären déi Gréng, déi ware vir, dann dierft Dir fir d'éischt Är Fro stellen. Jo, merci fir d'Wuert. Bon, Dir hutt d'Froe gelies. Ech liese just eng Kéier vir. Et sinn 3 ganz einfach Froen, déi een, mengen ech, net vill huet bräichten elo nosichen ze goen. Déi éischt Fro ass eigentlech méi un de Ben, awer och un de ganze Schäfferot. Mir hu jo déi Kooperativ Energiepark Mëllerdall, déi ganz aktiv ass a wou ech mer soe gelooss hunn, déi wéilten och nach méi hei zu Iechternach investéieren. Déi hunn nach Finanzementer do Rescht. An do wollt ech einfach eng Kéier froen, wat fir eng Plazen do weider proposéiert ginn. Virdrun ass d'Parkhaus schonn ugeschwat ginn. Ech huelen un, dass awer och nach aner Flächen do vir kënne gesi ginn. Jo, ech war och d'lescht Woch vun engem Member vun der Kooperativ kontaktéiert ginn. Si hunn nach ronn 250.000 Euro um Kont, déi se wëllen investéieren a wou se och wëllen zu Iechternach investéieren. An dat freet ons natierlech. Mir hu verschidde Fläche gekuckt. Do ass zum Beispill deen neie Parking, dee mer elo baue wäerten. Do si mer tëschent 150 an 200 Kilowatt. Dat heescht, dat ass eng relativ eng grouss, déi dorobber ka kommen. Da kucke mer op der neier Sportshal a Schwämm, wat een dohinner kënnt kréien. Do muss een natierlech nach kucken, wat wat een do vu Leeschtung kann dropsetzen. An dann ass Creos um Gaang ze kucken, wat ee kann op d'Sportshal vun der Jugendherberg ze setzen. Do gëtt elo gekuckt, wat a puncto Aspeisung méiglech ass. Dat kënnt relativ schnell goen. Bei deenen anere Projeten, bon, dauert ee, dauert et e bëssi. Well mir hunn eis d'Fro gestallt am Projet elo vum, wou mer elo gestëmmt hunn, vun der, vum Parking, do ass jo och e Budget virgesinn souwisou scho fir Solarzellen. Dat heescht, wann, wann, wann d'Kooperativ do dat dann net géif maachen, da géife mir et als Gemeng maachen. Wéi ass dat ugeduecht? Well do am Projet ass jo also Budget virgesi fir Solarzellen. Dat ass genau esou. Dat ass och elo, wéi mer et elo bei der, bei der Schoul hunn. Bon, dat hätt een theoretesch och kinnten iwwer d'Kooperativ lafe loossen, mee do si mer elo scho relativ wäit fort. Dat heescht, dat war an der Soumissioun war dat virgesinn, fir eng Photovoltaik dropzesetzen. An dofir ass dat elo leider net méi méiglech, fir dat iwwer d'Kooperativ lafen ze loossen. Bei der, beim Parking geet dat awer nach. Ok, merci. Eis zweet Fro war par rapport zum Héichwaasser. Ech war relativ generell bliwwen. Ech weess, dass Der direkt nom Héichwaasser relativ séier, dat war schonn eng Entrevue, déi war geplangt, mengen ech, iert d'Héichwaasser war, mam, mam Wasseramt, an do ass et natierlech awer e bësse méi an d'Héichwaasser eragaange gewiescht. An do si jo Saachen, do, do sinn Décisiounen gefall ginn. Do has de eis och schonn e klenge Feedback eng Kéier ginn, Yves. Mee gëtt et do elo Neiegkeeten? Ass do eng Kéier och elo eng Biergerinformatioun oder och mam Ministère zesummen, wéi mer wëssen, wéi et zu Rouspert zum Beispill war? Ech hu mer soe gelooss, ech war selwer net do, mee dat wär e ganz interessanten Owend gewiescht, zwar relativ haart och emol geschwat ginn, mee ech mengen, dat d'Bierger mussen do och eng Kéier kënnen hiren Emotioune fräie Laf loossen. Lafen do elo Etüden? Ech hu mer soe gelooss, ech mengen, do ginn Etüden elo vum Ministère aus gemaach. Ass do schonn e Feedback? A kommen, wësse mer schonn, kommen do zousätzlech Schutzmoossnamen op eis duer? An dann méi elo op eis, soe mer emol, als Gemeng. Sinn ech elo gëschter eréischt ugeschwat gi vun enger Fra, déi enger Famill aus dem Val des Roses gehollef huet no den Héichwaasser an déi sech schrecklech opgereegt huet, dass en Dossier eragaangen ass. Dofir eng Fro éischter un de Ricardo dann, Wou si mer an den Dossieren, déi recevabel sinn? A firwat huet déi Fra sech opgereegt? Well se eigentlech guer kee Feedback kritt hätt. Dat heescht, si huet déi Kommunikatioun bemängelt. Dat heescht, meng Fro un Iech, Leeft do alles esou, wéi Der et wëllt? Ech huelen un, dass dat schwiereg ass, well, an dat ass elo, wéi gesot, dat ass guer net elo vu Rumeuren, mee et ass einfach dat Gefill, wat mer, mengen ech, deene Leit ginn, Do si Famillen am Val des Roses, déi ënnert sech soen, d'Gemeng wär faillite a mir hätte keng Suen an dofir bräicht ee keng Dossiere méi eranzeginn. Voilà, Dir rëselt de Kapp, esou hunn ech och de Kapp gerëselt, esou stung ech och do. An ech fannen, dat ass einfach traureg, wann natierlech esou Saache gezielt ginn. A mir mussen eis däers bewosst sinn. A vun dohier, mir hu schonn oft vu Biergerversammlunge geschwat, voilà, mir mussen also. Eis Fro un Iech an eis Virschlag un Iech ass wierklech, mir mussen eng Kéier onbedéngt do op d'Bierger zougoen, informéieren, kommuniquéieren. Voilà. Also ech huelen dat mat, mee ech wëll just nach eng Kéier soen, viru Chrëschtdag krut all Bierger, dee betraff war vum Héichwaasser, krut en individuelle Bréif, wou mer nach rappeléiert hunn, dass mer eeben e Konto hunn extra fir si, opgemaach hunn, déi net gebonnen ass u sozial Kritären, déi wierklech geduecht ass, fir déi Affer och finanziell ze ënnerstëtzen, an dass se eeben déi Etapp vun der Assurance a vum Ministère de la Famille respektéiere sollten, éier dass se den Dossier eraschécken. Awer deen dote Fall hei also ass mer net bekannt, well all Demande, déi recevabel ass, och wa se net recevabel ass, kréie se en Accusé de réception geschéckt, wou se da soen, hei Är Demande ass nach net komplett, eis feelt nach dat doten oder een dote Schrëftstéck. Dat heescht, dat dote wonnert mech zwar wierklech, well och wann d'Demande net komplett ass, kréie se en Accusé de réception, soulaang, esoubal d'Demande wierklech physesch bei eis Beamten ukënnt. Dat heescht, dat dote wonnert mech wierklech, well esou eppes hunn ech nach net héieren. Ech kucke elo op d'Patrice, awer dat ass, ech hunn esou eppes nach net héieren. Mee ech huelen dat op jidde Fall mat an kucken, datt ech dat klären. Jo, zu den éischten Deel vun de Froen, Jo, do, do lafen Etüden. Ech mengen effektiv, et ass esou, datt den Ëmweltministère selwer eng mécht. Do war d'Carole Dieschbourg jo bei eis a si hate gefrot, ob mir dat géifen ënnerstëtzen, datt se de ganzen, de ganze Sauerlaf, ne, ganz laanscht de Park bis, bis, bis ënnen hinner géife gären erëm eng Kéier méi naturno maachen. Do sinn verschidde Baumoossnamen, déi nom Krich gemaach gi sinn, déi net, net gutt sinn, déi, déi sollen ewechkommen. An dat einfach mol do ze kucken, esou, dat géif ech eng ganz gutt, gutt Idee fannen, datt mer dat einfach gesamt, dat, ech weess awer net, wou si elo an, an, an deem dote Prozess dru sinn. Mir parallel hunn eise Planungsbüro, och domat beoptraagt, fir genau Héichwaasserproblematik am Stadkär, dat heescht alleguerten déi, alleguerten déi Stroossen, wou déi zum Iwwerschwemmungsgebitt gehéieren, fir do Richtlinnen, esou e bëssen esou, wat maache wann a wat ass. An déi sinn umgaangen, dat doten ze maachen. A mir wollten a sech waarde bis mer dat hunn, ier mer déi Biergerversammlung maachen. Also déi Biergerversammlung vu Rouspert, dat war wuel gutt, fir datt d'Leit konnten hiren Drock oflossen, mee si haten awer näischt de Leit ze ginn. An ech, mir wollten eigentlech éischter de Leit eppes ginn. Dat heescht, esoubal mer deen, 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 dee Guide, déi, déi Instruktiounen do hunn, datt mer dann d'Leit ruffen an, an, an hinne soen, hei, éischtens, Dingen ass, déi éischt Déngen ass einfach emol, wat heeschen, wéi, wéi eng, wéi eng Meldungen, wann, wann, wann Héichwaassermeldungen erauskommen, wat heescht dat, wien ass betraff, ne, wat ass den Ënnerscheed tëschent, tëschent dem Staarkreen-Evenement an, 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 an am Wanterhéichwaasser an, an et ass jo en, en, d'Verhalen ass jo en anert vun, vun de Baache wéi dat, wéi dat, wéi dat vun, vun der Sauer. Ob en dann dono zousätzlech Schutzmoossname musse kommen, kënne mer elo eigentlech net soen. Also wat sécher ass, mir kënnen net déi Schutzmauern, déi mer hunn, méi héich maachen. Dat ass kloer, well mer domat jo eng Verdrängung maache bei eis däitsch Noperen, wat jo, wat net sënnvoll ass. Dat heescht, wat mir, wat mir méi héich maachen, wat mer och, an och no ënnen, dat heescht eiser Nopeschgemeng Rouspert-Mompech de Problem dohinner ginn. Mee awer wat awer gesot ginn ass, datt mer kënnen do, wou eis Héichwaasserschutzmoossnamen, dat heescht eis Maueren net méi ganz dicht sinn, zu verschiddenen Déngen, wou se e bëssen, bëssen net méi statesch, net méi, net méi gutt sinn, déi ginn op jidde Fall nogebessert. An dat ass am Kader och, deen eis, eise Planungsbüro mécht. Also dat ass op zwee Niveauen. Dat ass den nationalen Niveau, Ministère-Niveau, wou si dat méi generell de Waasserlaf kucken a mir d'Situatioun an Iechternach an eben och Rotschléi de Leit ginn. Ech mengen, wat mer effektiv dës Kéier gemierkt hunn, datt e ganze Koup Leit op Plazen elo gewunnt hunn, déi nach ni en Héichwaasser haten, déi, déi vu baussen heihinner kommen, déi guer net dee Reflex hunn, awer eeler Iechternacher, déi dat do woussten, déi anescht reagéiert hunn. Et sinn esou e puer elementar Saachen einfach, wou ee seet, hei dat do, dat doten, dat kann ee, kann ee maachen. An dann, wéi gesot, net méi spéit wéi d'letz Woch ware mer, wéi gesot, mam Energieminister zesumme fir genau ze kucken, wéi mir déi ganze Problematik vun de Masuttstänk an de Grëff kréien. Och do, an ech wollt awer elo e bësse méi konkret Informatiounen hunn, ier mir d'Bierger heihinner ruffen, fir fir hinnen dann och ze soen, hei kuck, hei dat doten, och wa mer net ganz fäerdeg sinn, mä datt mer e bëssen eppes hunn, datt mer e bëssen eng Idee hunn, an da soen, hei esou an esou, dat si Recommandatiounen, déi kommen. Dat, dat leeft. Ja. Just, just par rapport zu, pardon, zu den, zu der Kommunikatioun no baussen. Du hues elo gesot, fir wa gewarnt gëtt, dat heescht, dës Kéier hat Der jo och, et war jo erëm e bëssen Héichwaasser gemellt, Dir hutt dat gemellt gehat, dat war och ganz gutt. Dat Eenzegt, do sinn Leit, wéi s du elo sees, déi al Iechternacher, déi wëssen, dass dat heiten eng Zäit ass, wou dat en normaalt natierlecht Phänomen ass, wou net direkt ze panikéieren ass. Do si verschidde Leit, déi dat net gewinnt sinn, déi natierlech ganz vill panikéiert hunn. Do kéint een, ech weess net, wéi wäit een dat an deem SMS to Citizens e bësse vläicht nuancéieren, soen, voilà, et ass en normaalt Wanterphänomen, wat mer kennen, an awer ass Héichwaasser gemellt. Ech weess et net, wéi ee kann, dass déi Madamm vun deem neie Geschäft am Val des Roses, dat afrikanescht Geschäft, déi ass komplett Also, bon, Dir huet dat nach ni matgemaach gehat, ganz sécher, hein. Dat muss ee warnen. Ech hunn et och gutt fonnt, dass Der e Message erausginn hutt mat Zäiten, mee vläicht kann een et aneschters e bëssen nuancéieren, ech weess et net. Jo, Ben an Christophe, jo. Jo, mir haten extra probéiert, fir e bësse méi e virsiichtege Message erauszeschécken. Mir haten extra just geschriwwen, Soyez vigilants, passt op, a méi net. Einfach fir d'Leit drop opmierksam ze maachen, dat se sollen oppassen, well wann d'Baache lo nees komm wären oder esou a mir hätten nees, mir hätten näischt gemaach, Da, dat wär méi falsch gewiescht wéi, ech soen awer elo deen, dee Message, dee mer gemaach hunn, ech mengen, datt dee schonn gutt no bausse Nee, ech hunn et och guer net kritiséiert. Et ass éischter fir drop anzegoen, wat den Yves virdru gesot huet, dat heescht d'Leit net éduquéieren ass vläicht dat falscht Wuert, mee wéi s de richteg sees, wat heeschen eenzel Messagen, wat heescht et, wann am Wanter esou e Message kënnt a wat heescht et, wann am Summer esou e Message kënnt, dat ass jo e groussen Ënnerscheed. Dat heescht, nee, am grousse Ganzen, dat anert, dat war eng aner Urgence-Situatioun, ne? Einfach just fir do drop eng Kéier ze. Mee eis, pardon, wollts du nach eppes soen? Ech wollt just nach eng Kéier kuerz dertëschent grätschen, well d'Iwwerschwemmunge, well do näher Froe grenzen, wat gesot ginn ass, an och vun den Aidë vun deene mer geschwat hunn. Ech mengen, et ass jo elo esou, datt mer am Moment bei den Hëllefen do sinn, datt mer fir dat auszebezuelen, wat d'Schied sinn, fir déi erëm ze reparéieren. Biergerinformatioun natierlech och extrem wichteg, mee ob een net vläicht op de Wee och kéint goen, aktuell hu mer jo fir eng Rei Saachen, wou mer als Gemeng och kënne Subside ginn, ganz vill wat den Ëmweltschutz ugeet, Elektrovëllen zum Beispill, dat einfach fir deene Leit, déi elo an deene betraffene Stroosse wunnen, d'Méiglechkeet ze ginn, fir och e privaten Héichwaasserschutz kënnen opzebauen, ob ee vläicht sech net kann iwwerleeën, datt een dat och als Gemeng kéint zu engem gewëssen Deel subventionéieren oder do op e Wee goen, fir do mat mat ze hëllefen, einfach fir deene Leit och déi privat Méiglechkeet ze ginn, fir fir esou e Schutz opzebauen. Ech weess net, ob een dat vläicht kéint mat enger Finanzkommissioun eng Kéier, an enger Finanzkommissioun einfach eng Kéier, eng Kéier kucken, ob et do géif eng Méiglechkeet ginn, fir op dee Wee ze goen, eebe fir dat Preventiivt och och kënnen opzebauen. Jo, ech mengen, dat ass eng interessant Pist. Mir haten och eng Kéier driwwer nogeduecht. Wéi gesot, ech muss elo emol kucken, wat mir aus, aus Guide erausginn. An effektiv, do sënn, do sinn Klengegkeeten, an do hate mer och scho mam, mam CGDIS eng Kéier doriwwer rieds, mir haten och en Bilan mam CGDIS gemaach. Ech mengen einfach zum Beispill Sandsäck, ne? Fréier waren d'Leit, haten d'Leit alleguerten verschidde Sandsäck an domat kanns de scho verschidde Saache maachen. Et geet net fir alles. An effektiv, wéi de Christophe seet, ass et och d'Méiglechkeet, also virun allem an der Rue des Romains hu mer dat mat der Baach, wou een, wou een einfach esou, esou klengen, esou klenge Wall mécht, also esou en, esou en, esou genau wéi mir et op der Sauer maachen, wou ee sou Elementer an, an d'Garagenafaart mécht, wann d'Garagenafaart erofgeet. Dat hëlleft 100%, dat kascht e gewësse Geld an do kënnt een effektiv driwwer nodenken, datt mir als Gemeng en Deel Subsid dofir ginn, fir d'Leit einfach ze motivéieren. Mee dofir wollte mer fir d'éischt e Katalog hunn, wat ee ka maachen an dann kënnen effektiv, wa mer, wa mer dat mol méi konkret wëssen, datt een effektiv dann kann d'Finanzkommissioun, firwat net, eng Kéier evaluéieren, wat, wat do Käschte sinn, datt een einfach do seet, okay, bis maximum esou vill, einfach nëmmen als, als kleng Motivatioun hei, mir bekëmmern eis och drëms an, an mir, mir hëllefen iech, och wann, och wann dat, wéi gesot, net Déi grouss Frais bleiwen ëmmer bei de Leit, dat ass kloer. Mee dat ass awer vläicht och éischter als moralesch Ënnerstëtzung ze verstoen, duerchaus. Dat soll een op jidde Fall am Kapp halen, dat ass eng, mengen ech, eng gutt Pist. Mee mir haten eng Kéier am Schäfferot driwwer rieds. Also mir wëssen net, also mir hoffen, datt mer jo déi meescht Suen, déi mer elo krut hunn vun de Leit, och ausginn. Awer wann do e Rescht wier, datt mer vläicht op op esou e Wee kéinte goen, fir eben déi Leit mat deene Suen, déi awer dofir och virgesi sinn, och ze ënnerstëtzen. Also dat war e bëssen esou, wat maache mer mat deene Suen? Zum Beispill zu Péiteng hätten si mat dem Rescht Suen, hätten si dann Projeten fir d'Allgemengheet e bëssen ënnerstëtzt. An hei wär et fir ze kucken, okay, wat maache mer da mam, wann, wann do Suen iwwreg sinn, wat mer da mat deene maachen. An hei wär vläicht esou eng Pist. Déi lescht Fro, dat war einfach, ob d'Informatioun vum Carole hin op de soziale Medien war do déi Marche anti-Corona ugekënnegt mam Logo vun der Gemeng an do am grousse Ganzen, elo ofgesi vu Corona, wann een eigentlech de Logo vun der Gemeng Mëssnotzt? Wéi reagéiere mer? Wéi distanzéiere mer? Wéi, wéi, wéi gitt Der domadder ëm? Jo, effektiv, mir hunn, mir haten deen, déi Meldung kritt an eisem WhatsApp-Grupp. Allerdéngs ass et net kloer, ween, also ech hunn net gesi ween drop ass. Wësst Dir, wësst Dir prezis, ween, ween et ass? Eis ass net kloer. Dat ass schwiereg, ee Du kanns net reagéieren, wann s de net weess, hei deen do ass et. Da kanns de, also wann, wa mer dat wéisste wéi, wéi eng Persoun dat doten ass, da kanns de déi Persoun ganz kloer e Bréif schreiwen a soen, hei dat doten, dat geet, dat geet op, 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 op kee Fall. Ech hat et selwer och net gesinn, mee et ass vill driwwer geschwat ginn tëschent de Leit. Dass den Numm ass circuléiert, ech menge mir wëssen en, deen ass gesot ginn. Voilà, et ass, Carole, du has et selwer gesinn, du has d'Foto kritt, mengen ech, dat war jo déi, déi s de eis geschéckt hues. Bon, dat ass elo mol deen heite Fall, mee en, en, en général, also du däerfs jo net einfach e Logo vun enger Gemeng huelen, gell? Kloer, also wann ee prezis weess, déi Persoun, da kënne mer déi Persoun uschreiwen, well ech géif iwwer dee Wee maachen, ech géif déi uschreiwen a soen, hei wann d'Schléift dat doten, dat geet net an déi nächst Kéier dann huele mer aner Schrëtt. Déi aner, déi aner Saach ass, ob mir eis dovunner distanzéieren. Mir wollten där Saach do net méi Wichtigkeet ginn. Also wann eppes an de soziale Medien ass, da wa mir dann als Gemeng e Post maachen, da gi mer där Saach nach méi Visibilitéit. Dat wëlle mer och net maachen. Dofir ass, ass dat awer delikat. Ne? Mee wa, wa ganz kloer en, en Déngen ass, dat geet net. Kann, dierf keen eise Logo benotzen. A wa mer, wa mer dat dote kloer hunn, fir eis war et net ganz kloer, wien et war. Mir woussten net, a wéi eng Richtung. Mee wa mer dat doten hunn a wann ee seet, hei, deen do ass, da kritt dee vun eis eng Verwarnung. Dat geet net. Dat ass ganz kloer kann ee keen de Logo vun engem aneren huelen, egal ob dat d'Gemeng oder soss ass, dat geet net, dat ass ganz richtig. Gutt, dann ass et un der DP fir nach e puer Froen ze stellen. Jo, merci. Mir haten och 3 Sujeten ugeschwat an eise Froen. Den éischte Sujet, pardon, ass eise PAG. Ech mengen, Yves, du has eis am Dezember an de Budgetsdiskussiounen has de eis gesot, dass mer nach wie vor gingen op den Avis vun der Commission de l'aménagement vum Intérieur waarden. Ech mengen, net nëmmen, net nëmme mir, mee Dir als Schäfferot gitt bestëmmt och oft gefrot, wéini dann de PAG fäerdeg ass, well mer awer Sou laang wéi mer de PAG net definitiv ofgeschloss hunn, blockéiert sinn an a verschiddene Projeten, déi net, déi net kënne realiséiert ginn. Hutt Dir en, eng Idee, wéi vill Projeten dass am Moment an der Schwief sinn, well mer eeben de PAG nach net zréck hunn, respektiv, pardon, den Avis nach net hu vun der Commission d'aménagement? Hutt Dir e Feedback eventuell vun hinne respektiv e Kontakt opgeholl mat dem Intérieur fir ze froen, wou ass deen, wou ass deen Avis drun? Ech mengen, et gouf eng Kéier eng Richtlinn, dass et ongeféier e Joer dauert. Ech menge mir sinn elo iwwert deem Délai vun engem Joer. Dat ass keng, dat ass keng gesetzlech Obligatioun, mee et ass awer esou gesot ginn. Ech menge mir si elo iwwert deen Délai eraus. Wësst Dir méi? Kënne mer geschwë mat engem, mat dem Avis rechnen? Jo, jo, natierlech, mir si reegelméisseg hannendrun, well effektiv den Drock ass, ass ganz, ganz grouss vu verschidde Leit, déi, déi drop waarden, well, well, well hir Zukunft dovun ofhänkt. Dat ass, ech schwätzen do vu, vu Firmen, déi wëlle gären an d'Industriezon kommen, wou mer eng, eng Erweiderung an der, der lokaler gemaach hunn an wou mer net wëssen, wou mer dru sinn. An deen, deen, dee sëtzt, deen, dee rifft mech quasi all Woch, all zwou Wochen un. An deementspriechend ass natierlech och de Service technique reegelméisseg, freet en no. An déi letzt Confirmatioun, déi mer kruten, dat wär, mir géifen nach, nach dëse Mount erëmkréien. Dann hoffe mer, datt dat klappt, also, also zäitno. Mee se haten awer och scho gesot, datt mer nach bis Enn des Jahres erëmkréien. Also dat ass, se sënn, se sënn, se sënn drun, se wëssen, datt mer drop waarden. Dat ass awer elo net esou, also et si verschidde Saachen, da Saachen, déi, déi nei erakommen, déi natierlech total dervun ofhängeg sënn. Mee am, wat, wat d'Baugeneemegungen ubelaangt, dat, dat fonctionnéiert. Mir hunn elo de Prob, dat ass fir eis problematesch, well mer déi zwee, déi, déi zwou Parties écrites musse kucken. An dat ass esou vum Gesetzgeber, da muss mer dat Strengst huelen. Dat mécht d'Saach extrem schwéier. Dat heescht, e Bauhär muss dann e Plang eraginn oder en Architekt, an da muss deen, deen ass dann och bal censéiert, déi zwee PAGen ze kucken, dat heescht déi Contrainten dervun, an da gëtt de Worst Case. Dat ass eng duebel Aarbecht fir eis. Also mir sinn net méi wéi frou, wa mer do raus wären. Also et geet, d'Projete gi weider, mee se si vill méi, vill méi komplizéiert. Also wéi gesot, hoffen, datt mer Enn des Mounts en erëm hunn, an da geet eis Aarbecht nach eng Kéier un, da si mir nach net duerch, da musse mer jo erëm eng Kéier op alleguerten déi Remarken agoen, da muss de Service technique dat kucken mat eise Planungsbüroen an da muss mer, muss mer verschidde Saache muss mer adaptéieren. Mir sinn jo dann nach net am neie PAG, dat ass nach e bëssen, an da muss d'Partie écrite nach gemaach ginn. Also dat ass, jo, also mir sinn sécherlech drun a soll, dat soll awer elo zäitno den Avis erëmkommen. D'zweet Fro betrëfft d'Vignette professionnelle, well mat dem neie Parkraumkonzept war jo u sech d'Idee, dass mer d'Camionnettë sou wäit wéi méiglech wëllen aus Iechternach eraus hunn an haaptsächlech op déi zwee Park-and-Riden, déi mer hunn, dat heescht an d'Rue des Bénédictins an op de Séi, geparkt hunn. An do gesäit een awer elo déi lescht Wochen awer nees méi Camionnetten, déi am Kär sinn, déi och deelweis wierklech net gënschteg parken. Bei Zebrasträifen hunn ech och scho gesinn, dat ass wierklech net gutt. An do ass d'Fro, a wéi fern eis Agents municipauxen eventuell och heiansdo méi fréi moies respektiv bis méi spéit kënne schaffen. Ech mengen, dat ass eppes, wat een net all Dag ka maachen, mee wou een awer vläicht iwwer en Horaire mobile kéint fueren, fir dass mer eeben effektiv och dat Parkraumkonzept esou ëmsetzen, wéi mer et, wéi mer et virhaten. Well ech mengen, dass et effektiv wichteg ass, dass mer déi Plazen fir fir d'Autofuerer hunn an dass d'Camionnetten effektiv och net méi am Kär vun Iechternach d'Plaze blockéieren. Jo, dat ass ganz richtig. Mir hunn genau deen Horaire mobile an dat och scho virum Parkraumkonzept. Dat heescht, eis Agents municipauxen ginn eemol d'Woch bis owes 10 Auer. Dat ass de Prinzip. Si ginn eis ëmmer e Schaffplang eran. De Problem ass natierlech elo an der letzter Zäit, muss ech soen, datt ee länger Zäit ausgefall war, krankheetshalber, an dann och nach ee vun den zweeten och relativ vill krank war, sou datt mer eigentlech elo déi letzt Zäit quasi nëmmen een bis annerhallwen haten, Zäit, zäitweis. Mee mir hu se awer nach eng Kéier drun erënnert, an d'letzt Woch nach, datt se, wann ech glift, eemol d'Woch, a mir wëllen et jo och net wëssen, bis owes 10 Auer ginn. Dat hat mer, dat hat mer ugefaangen, wéini hat mer dat ugefaangen? Dat war, wéi iergend eng Kéier déi, déi Ondurend koum, fir um Maart ze parken an dann an de Bistro ze goen. Mir haten dee Moment eng Dosen Autoen op der Maartplaz stoen an hunn gesot, dat do ka jo wuel net sënn. D'Police huet sech do net net dofir interesséiert. Dann hu mer gesot, eis Agents municipauxen, déi mussen eemol d'Woch, an dat ass ënnerschiddlech, Ganz richteg. An et weess och keen et. An et kann een et scho mol ukomme loossen, a wann s de eng Kéier derbäi bass, dann, dann, da gëss de geholl. Wéi gesot, et war elo, datt mer de krankheetshalwer e bëssen dënn besat waren. Den, den Alessandro, dee kënnt elo dës, e Méinden erëm, ne? Dee war elo 3 Méint, mengen ech, oder? Laang fort. An da, an dann, dann, da kréie mer och erëm méi Roulement. Dann, dann, da gesäit een et. Mee dat ass sécher, d'Leit sollen sech net drop verloossen, datt no 5 Auer kee kënnt. Dat ass net de Fall. Ok, an deen, dee leschte Punkt, dee mer uschwätze wollten, ass, sinn d'Infrastrukturaarbechten an der Krunn souwéi och an der Duscherstrooss. A mir sinn am Fong ausgaange vun Aarbechten, déi elo am Dezember oder Enn November, uganks Dezember u sech sollte bei der Lira gemaach ginn. An u sech huet déi heite Fro haut och nach eng Kéier eng nei Aktualitéit kritt, well déi Strooss ass nämlech haut nees opgemaach ginn. Jo, wat, wat, wat ech och elo net richteg verstanen hu, well initial war nämlech am Dezember e Panneau affichéiert, dass déi Aarbechten u sech géinge bis uganks Dezember nëmme gemaach ginn. An elo ware se dann ofgeschloss ginn, et ass zougemaach ginn. Bon, ech verstinn, dass Congé collectif kann een do net e Lach loossen. Dat heescht, et war scho richteg, dass do zougemaach gouf. Mee ech hat am Fong gemengt, d'Aarbechte wären ofgeschloss. Duerfir vläicht à la base d'Fro elo par rapport zu haut, Déi Aarbechten do, déi gi lo nees weider. Gëtt do elo nees ganz opgemaach oder ass et elo just e klengen Deel? Well am Moment ass et just e klengt Lach, wat nees, soen ech emol, nei opgemaach ginn ass. An dann zu de Froen, déi mer souwisou eraginn haten. Bon, den Zebrasträifen ass wahrscheinlech dann elo, wann do erëm opgemaach gëtt, da mécht et kee Sënn, fir deen elo direkt erëm anzezeechnen. Dat ass richteg. Mee et war eis eben opgefall, an ech ginn do selwer oft laanscht, et ass relativ geféierlech, et ass och net super gutt beliicht, wann een do laanscht geet. A mir hunn awer vill Kanner, déi op där dote Plaz zirkuléieren, soudass mer do awer, soubal déi Aarbechten ofgeschloss sinn, wierklech relativ schnell, wann net direkt och effektiv den Zebrasträifen nees anzeechnen. An dann parallel dozou, dat ass eppes, wat mir och als Gemengeréit ëmmer nees gefrot ginn, wéini dann déi Aarbechten, déi scho méi laang annoncéiert waren a wou och schonn eng Versammlung war mat den Awunner vun der Rue André Duscher, wou jo d'Aarbechte bis bei d'Rue de la Gare och solle gemaach ginn, wéini dass déi Aarbechte sollen ulafen, ob et e Planning dozou gëtt. An d'selwecht u sech d'Fro par rapport zu der Rue Krunn, well jo gesot ginn ass, dass mer am Fong déi ganz, Réier, Waasserréier musse méi breet maachen, well duerch den Ausbau vun der Mëttelkrunn méi Ménagen derbäi kommen an mer eigentlech och méi Capacitéit brauchen, déi ënnen op der Lira ukënnt an duerfir méi breet Réier brauchen, wou on d'Waasser och duerchleeft. Mee dat gi jo dann Aarbechten, déi och an d'Krunn erop ginn. Wéini ginn déi, sinn déi Aarbechten envisagéiert? Gëtt et do schonn e Planning dozou? Jo, also ganz richtig gesot. De Markus hat mer dunn d'Äntwert ginn, eisen Ingenieur. Also mir wäerten hei nach eng Kéier op der Héicht vum Parking hannert der Lira opmaachen, fir d'Waasser vun der an d'Creos Elektresch ze leeën. Dat ass nëmmen en Deel. Dat, an du hues schonn d'Äntwert ginn, da gëtt den Tapis frësch gemaach an da gëtt erëm alles agezeechent. Dat war d'Idee, well elo war nëmme gefléckt an da wollte mer e komplett neien Tapis maachen, schéin, an dann och dann den Zebra maachen. Wann dat awer elo ze laang dauert, da kënne mer awer de Marquage schnell eng Kéier elo maachen, provisoresch, an dann herno, wann den Tapis nei gemaach gëtt, dann erëm eng Kéier den éierbaren Déngen. Dat ass, wat den Zebra ubelaangt. Sou, elo den 3, 2 an 3, 3. Déi zwee Projeten hänke ganz enk zesummen, well um Niveau vun de Réseauen, virun allem vun der Creos Elektresch, bei der Lira vill gemaach ginn ass, wier et méi sënnvoll, Wa mir fir d'éischt op d'mannst d'Krunn vum Troosknäppchen un bis d'Lauterbuerer Baach frësch maachen. Dës Aarbechte wieren dann en éischte wichtegen Deel fir de Problem vun der Kanalisatioun an de Grëff ze kréien. Wat Reewaasserachs betrëfft, do soll jo dann en Trennsystem vum Kanal geluet ginn, wou de PAP Mëttelkrunn an d'Reenachs Montée Troosknäppchen ugeschloss ginn, fir déi direkt iwwer d'Rue Chaly queesch iwwer d'Rue de Luxembourg an d'Lauterbuerer Baach ze féieren. Dat ass den initiale Projet. Den entspriechende Bureau d'études, dat ass Luxplan, wäert elo fir d'éischt. mat eis den Dossier Howelécker Buergmauer prett fir d'Soumissioun maachen, well déi hu mer am Budget stoen, déi wëlle mer och gär nei maachen an déi Büroe kommen leider och net wierklech no an dann ass ëmmer d'Saach vun de Prioritéiten. An da gi mer déi entspriechend Preparatioune vum Dossier Duscher Krunn, dee scho säit laangem versprach war, un. An der éischter Etapp wäert dann och de Planning an de Phasage analyséiert ginn, deen deen och an dann och presentéiert gëtt. Aktuell gëtt um APS geschafft, also den Avant-projet sommaire, an et läit duerfir och nach keen detailléierte Planning vir, well mer deen eréischt kréien, wa mer den APD maachen, den Avant-projet détaillé. Dëse Projet hänkt awer och mat der definitiver Busgare am Brill zesummen. Do waarde mer op Ponts et Chaussées. well mer do mussen och kucken, well nämlech genau deen, deen Uschloss vun der Lauterbuerer Baach, Rue Charly bis, bis, bis Kräizung Duscherstrooss, déi alleguerten zesummenhänken. Dat heescht, dat ass, dat ass wierklech esou en, esou en, esou e Kaartespill, en Dominoeffekt, ne, an egal wou s de mëss, et hänkt zesummen, du kriss et schlecht gemaach. Mee et ass, et ass net vergiess, et ass am, am, am Planning. An elo, wéi gesot, ënnen fir d'éischt elo emol zou, do erëm en Tapis drop. Mir fänken uewen dann un, do mat dem Trennsystem uewen un an der Krunn un. An da kucke mer elo nach d'Hufeldecker Bëschmauer, déi wëlle mer gären dëst Joer ganz maachen. Déi ass grotteschlecht, ne? An, an dann dono Luxplan erëm op deen doten Dossier sëtzen, ob mer do weiderkommen. Well dat hänkt awer och, wéi gesot, mat der Busplaz zesummen. Dat ass alles relativ komplizéiert. Also, jo. Vläicht nach eng Nofro, Uewen an der Krunn, geet dat bis dohinner, wou am Fong elo deen dee Wee och quasi vun der Mëttelkrunn net erofgeet? Mä ech mengen, do ass e Wee am Fong aménagéiert ginn bis dohinner. Jo, dat misst bis dohinner goen, well do ass, do ass effektiv e ganz Koup Kanalaarbecht geluecht ginn an vun do un, do, do gëtt deen, esou wéi ech dat verstanen hunn, ugeschloss, jo. Gëtt esouguer, nee, pass op, nee, ech mengen, nee, ech mengen, et gëtt esouguer och bis an d'Rue des Vergers. Ech mengen, do gëtt ugeschloss. Also et gëtt en Deel ass do an der Mëttelgrund, mee ech mengen, et gëtt esouguer bis bis Rue des Vergers, hat ech, hat ech initialement héieren, datt esouguer bis dohinner opgerappt gëtt. Dat heescht, d'ganz Rue des Vergers mat erof. Ech wëll mech awer elo net ganz festleeën, dat misste mer eng Kéier nokucken. Et ass op jidde Fall en relativ opwännegen Dossier. Mee dat heescht och, André Duscher ass am Fong, dat ass alles liéiert, dat ass am Fong ee Projet, well do war jo virun, ech géing soen zwee Joer war jo déi Versammlung an do hate mer gemengt, datt et u sech do méi schnell scho lassgeet, well do war jo am Fong geduecht, datt een direkt uewe bei der Rue de la Gare soll als éischt ufänken. Mee dat heescht, dat ass elo, dat, dat gëtt alles zesummen am Fong geplangt. Dat hänkt, dat hänkt alles zesummen. Ech mengen, déi Reewaasserachs, also dee ganze Kanaldéngen, dat geet iwwer, iwwer zwee Weeër an et geet effektiv duerch d'Duscherstrooss an da geet et, geet et op, op dräi, dräi Niveauen. Et geet bei der, bei der Schali geet erof, ech mengen, dat ass och an der Tonneliersgaass an an der Schlicksgeesschen an iwwer de Maart, war gesot ginn. Dat gëtt op dräi Dénger oder souguer véier Dénger ugeschloss an da gëtt et, gëtt et ënnen op der, op der Maartplaz gëtt weidergefuer, respektiv an der Rue Schali gëtt et direkt an d'Lauterburer Baach gemaach. Dat ass effektiv, well mer extrem vill grad am Staarkreenmoment immens vill Waasser kréien, an dann hu mer jo, mir hunn oft Héichwaasser oder, oder vill Waasserschued an der Lira, well dat den ënneschte Punkt ass, well do direkt Iwwerschwemmunge sinn. Dat ass einfach nëmme well Reen, well dat Waasser net fortkënnt. An dat gëtt, déi Situatioun gëtt net besser, wann do nach Haiser derbäikommen. An dofir ass dat mat Recht gesot ginn hei, Dir musst fir d'éischt kucken, de Kanal anstänneg ze maachen, well soss kënnt Dir net méi weider lotisséieren. Dat ass absolut richtig an da gëtt d'Situatioun besser. Mee et ass e komplizéierten Dossier, well, well eben dat och mat de Baachen zesummenhänkt. An Luxplan ass op deem Dossier, an dat ass eben, dat ass eben genau den Dossier vum Staarkreenproblematik. An dat ass genau déi Dusch, déi, déi Baach, pardon, d'Lauterbuerer Baach, déi extrem problematesch ass, déi dës Kéier bal erëm eng Kéier iwwergelaf war, wéi, wéi et esou gereent hat. A Gott sei Dank hate mir de Séi immens of, ofgesenkt, ne, an de Séi ass erëm voll gelaf, an dat war dann just duergaang, datt eben d'Rue des Romains net iwwergelaf war. Et huet net, net méi vill gefeelt, well ech hat Fotoe kritt vum, vun, vum, vum Müllesch Tromm, e soten, hei, et ass gutt, datt et elo ophält mat reenen, well dat do geet erëm, geet erëm schif aus, an dofir hu mer elo, si mer erëm umgaang, de Séi erëm massiv ofzesenken. An mir kréien do ëmmer e Pic ewech, mee wann, wann, wann de Pic ze grouss ass, dann, dann, da geet et awer eriwwer. Also dat ass, dat war erëm ganz kritesch. Mir, fir mäi Begrëff, an ech mengen, dat ass och geplangt, datt soll déi, déi Lauterbuerer Baach an der Rue des Romains verdéift ginn. Déi ass net méi déif, déi ass ënnen, ënnen ass se, ass se méi déif. Wann Dir gesäit, wann een d'Promenade geet, ass d'Waasser do vill méi no. An et brauch net vill an der Rue des Romains, datt, datt se iwwerleeft. An dat kënnt elo bal. Bei all fënnefte Reen ass dat bal de Fall. Gott sei Dank hu mer de Séi dertëschent, well dat ass en extrem gudde Puffer. Dat funktionéiert. Mä jo, an dofir, an do kommt, do komme mer, Reewaasser kippt mer ënnen derbäi. Mir musse jo oppassen, datt mer do kee Réckstau maachen. Dat, an dofir muss déi Situatioun grad, jo, do wou genau d'Busgare ass, do, do gëtt e Knéck gemaach. Do muss, do wëll, do wëll ech och Abwasserwirtschaftsamt, datt mer do déi Baach zum Deel fräileeën a renaturéieren, datt déi e bësse Plaz do huet. An dat ass, dat ass en extreemst komplizéierten Dossier. Mä mir schaffen drun. Marcel. Just hei an dem Kontext nach eng Ausso, well déi Reunioun do woar mat de Leit vun der André Düscher-Stolz, dat ass a sech e bësse schued. D'Leit haten sech drop agestallt, gouf och gesot hei, mir wäerten direkt elo ufänken an datt een do vläicht d'Leit net dono informéiert hätt a gesot, ok, erwaart Iech elo net an den nächste puer Méint eppes, an datt do e bësse Lett, ech wëll net soen nervös war, mä si hätte sech erwaart, datt mir vläicht do e bësse méi proaktiv reagéiert hätten. Ech ginn der 100 Prozent Recht. Mir mussen, mir mussen do besser kommunizéieren a mir mussen do, wa mer wëssen, datt et näischt gëtt, da musse mer de Leit, wa mer virdru gesot hunn, mir maachen et, da musse mer de Leit herno och soen, sorry, aus deem an deem Grond kënne mer et elo net maachen, dat ass no hanne verréckelt, muss mer maachen. Du hues 100 Prozent Recht. Gutt, da war dat dat doten alles. Dann soen ech der Press Merci. Dann gi mer nach an e ganz kuerze Huis clos.